wakati huu umwambie Mungu kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ambie Mungu jambo moja. We worship you, Father. We lift you, Father. We worship you, Father. Ombi langu, we worship you. Yeah. Kama wewe. Oh, ombi langu Bwana wangu, we worship you. Ambia Mungu akujibu ombi lako, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuabudu, tunanyenyekea mbele zako. We worship you. Hallelujah. Oh, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Osasimwe Nani Yesu. wa kuabudiwa asubuhi ya leo Yesu? Kuabudiwa Nani wa Yesu kupewa Kristo. sifa asubuhi ya leo Bwana? Nani wa Osasimwe kusujudiwa Yesu. asubuhi ya leo Bwana? Wewe peke yako unatosha Bwana. Wewe peke yako umetamalaki Osasimwe. Bwana asubuhi ya leo. Nani kama wewe Osasimwe mfalme wa Yesu. wafalme? Umetukuka asubuhi ya leo Yesu. Osasimwe Yesu. Umeinuliwa asubuhi ya leo mfalme wa wafalme. Wewe ni mtakatifu Yesu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuinua Yesu, tunakutukuza Bwana, unaweza. Osasimwe. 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 Ayeweka. Osasimwe. Osasimwe. these words to the Lord this morning. Mwambie, uabudiwe. Nimemaliza mwaka, uabudiwe Yesu. Kufika leo ni wewe pekee Yesu. Come on, mwambie ni wewe. Wengi wamekufa lakini mimi niko hai. Wengi wamepoteza wenzao, mimi niko hai. Wewe, wewe peke yako. Wewe peke yako Yesu. Peke yako Yesu. Peke yako. Mwambie uabudiwe. Eh, uabudiwe Yesu. Come on, inua sauti yako kwa Bwana asubuhi ya leo. Matenya sao sasimwe. Mwambie Yesu abudiwe. Wewe peke yako uabudiwe. Wewe peke yako upewe sifa. Wewe peke yako uheshimiwe. Wewe peke yako unastahili. Wewe peke yako unaweza. Wewe peke yako ni mwenye nguvu. Wewe peke yako ni tumaini letu asubuhi ya leo. Tungekuwa wapi kama sio wewe? Tungesema nini kama sio wewe? Ni wewe umetupa uhai, ni wewe umetupa afya, ni wewe umetuwezesha asubuhi ya leo. Kwa neema yako tuko hai, kwa neema yako tunaimba, kwa neema yako tunaabudu asubuhi ya leo. Kama wewe Ni wewe peke yako. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, Haleluya. unaweza mfalme wa wafalme, peke yako unaweza, Kama unajua lile ambalo Mungu amefanya katika maisha yako peke asubuhi ya yako leo, wewe ni mwinulie kimbilio sauti letu yako, mwambie uabudiwe Yesu. siku zote Oh, wewe nyakati zote na You majira deserve yote the utukuzwe. glory. You deserve the honor. You deserve the adoration, Lord. We are here to worship. We are here to adore. We are here to give you glory. We are here to declare your goodness to the land of the living. We are here to testify that it's all about you this morning. That it's all about your grace for us to be here today. Ni wewe tu Yesu, ni wewe peke yako Bwana. Uliza milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Uliza milima inatetemeka kwa nani kweli kama sio wewe Mungu. katika jina la Yesu Asante Bwana. tunalishukuru na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Mtakatifu wa watakatifu, hakuna kama wewe. Asante kwa kibali cha uhai tena asubuhi ya leo. Asante kwa neema ambayo umetupa Bwana kuingia katika nyumba yako. Asante kwa ushindi ambao Bwana unaendelea kutupa kila wakati Yesu. Angalia Bwana, tumefika mwisho wa mwaka Jehova. We pray for your grace upon our lives, O God. Your grace to our families, King of Glory. Your grace to our loved ones, O Jehovah. Neema yako kwa kila mmoja wetu Bwana. Tunapoendelea kufika mwisho wa mwaka Bwana, tunaomba Bwana ukatulinde, tunaomba Bwana ukatutawale, tunaomba Bwana tukasonge karibu na wewe zaidi na zaidi. Wema wako uzidi kutosha katika maisha yetu. Asubuhi ya leo ni wewe unatosha, hadi mwisho wa siku mzima ni wewe unatosha. Uinuliwe, maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu, maana ni kwa Yesu Kristo mama na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika nyumba ya Bwana siku ya leo, na pia tunashukuru marafiki zetu ambao wanatutazama kwa service ya leo. Tunaenda kuanza service ya mwisho ama tumeanza service ya mwisho kwa hii Jumapili tarehe 22 mwezi wa Disemba 2024. Ningependa kuleta matangazo machache. Nachukua hii fursa kushukuru wale wote ambao waliweza kuwakilisha kanisa letu la Nyamataro pale Omogonchoro PAG jana, na hasa our church choir. Mungu awabariki kwa sababu mliweza kuhubiri Injili kwa lile eneo, na tunashukuru kwa sababu pia kulikuwa na nyimbo na kanisa letu pia liliweza kufanya vizuri. Tunaendelea kugrow as a choir and we thank God for that. Kwa hivyo leo after service church choir wote watabaki nyuma, church choir members tutabaki nyuma tukutane na viongozi wetu baada ya ibada, ili pia tuweze kujipanga vile tunaendelea na mipango yetu kwenda mbele. Tarehe 11 mwezi wa Januari, tarehe 11 mwezi wa Januari 2025 tutakuwa na Prayers Day ambayo ni Thanksgiving to the Lord kwa yale yote ambayo ametutendea 2024. Tutoe shukrani na pia tupange vile tunaeneza huu mwaka wa 2025 ambao tutaanza in a few days coming. Kwa hivyo wote kama kanisa tumealikwa kwa hayo maombi. Kila mmoja, kila member wa kanisa amealikwa pale Bobaracho PAG ili tuweze kumshukuru Bwana. Pia hiyo Januari tarehe 25, Januari 2025, tarehe 25 tutakuwa na center meeting Kisii PAG Church. 25th January tutakuwa na center meeting Kisii PAG Church, na kwaya itapresent wimbo juu ya shukrani. Wacha pia tuweze kujipanga kwa hilo. Leo baada ya ibada tutakuwa na Lord's Table. Baada ya ibada tutakuwa na meza ya Bwana. Wacha tujitayarishe tunapoenda kushiriki ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Apostles wote wameomba kubaki nyuma baada ya ibada. All apostles tutabaki nyuma baada ya ibada na tutakutana kwa ofisi ya bishop Ili tuweze kuongea machache. All apostles, baada ya ibada tunakutana kwa ofisi ya bishop ili tuweze kushare pamoja na board members. Siku ya leo ni siku spesheli, vile tunajua tuko na Christmas on Wednesday. Jumatano hii tarehe 25 ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kama kanisa tutakuwa hapa kanisani tukisherehekea, na pia leo tutakuwa tunabariki our pastoral team. Tayari naona kuna vitu hapa, na vile tulisema last week, tumejipanga kama fellowships, kila fellowship vile tumejipanga, tutatoa zawadi zetu hapa za Krismasi. Na pia kama wewe hauna fellowship yoyote, au utaleta zawadi yako hapa, tutaelekezwa baadaye, baada ya ibada vile tunaenda kutoa hizo zawadi za kubariki hawa pastoral team wakati huu ama msimu huu wa Krismasi. Tulikuwa na youth camp ilianza tarehe 16. Watoto wetu walirudi, wengine jana, na tulishukuru Mungu kwa sababu it was very successful, na ninashukuru wazazi wote ambao waliweza kusupport their children, wakaweza kuhudhuria hiyo youth camp pale Kereri PAG, na yote ilifanyika kwa utukufu wa Mungu, na tunashukuru wote ambao waliweka mkono ili kuwezesha hiyo camp kufanyika. Tunajua tuna fellowships on Wednesdays, lakini Jumatano ijayo itakuwa ni Christmas, and the other Wednesday itakuwa tarehe 1. Kwa sababu ya hilo, kama management ya kanisa, tuliketi na tukaamua kwamba tutakutana on Tuesday. That is tarehe 24th, tarehe 24, Jumanne, tutakutana kwa fellowships zetu vile huwa tunafanya Jumatano. So wiki ijayo tarehe 24 ndio tutakutana on Tuesday. Kwa hivyo viongozi wa fellowships, tujipange kama kawaida, tukutane Tuesday 24th, na ile wiki ingine tukutane 31st Tuesday. Tufanye fellowships zetu ili tujitayarishe kwa evaluation ambayo itakuja after the 31st, ili tuweze kumaliza lesson ambayo tumekuwa nayo kwa kuanzia mwezi wa 8, na pia tuingie lesson nyingine mpya. Kwa hivyo, note that Jumanne 24th na 31st ndio tutafanya fellowships zetu. Macedonia West itakuwa on duty. Macedonia West itakuwa on duty kuanzia kesho asubuhi. Leo jioni tunamaliziwa na Mount Carmel ambayo imekuwa ikitupeleka the whole week. Na baada ya ibada, all members wa Macedonia West tutabaki na tutawaona our apostles. Macedonia West members tutabaki baada ya ibada ili tuweze kuwaona viongozi wetu. Tuko na envelopes. Last week tulipewa envelopes za kipawa, that is on, ambazo tutapeana on Wednesday, Christmas Day. Kama haukuwa na hukupata yako, utapitia pale kwa meza ya ushers ili uweze kupata bahasha ambayo itatumika Wednesday ya kipawa. Na pia leo tutapewa bahasha za Thanksgiving, ile ya kuambia Bwana asante kwa kutulinda mwaka mzima, na hizo zitarudishwa tarehe 1, Wednesday tarehe 1 ya Januari 2025. Kwa hivyo Tutaona wa ushers, naona zingine zinapitishwa, na kama hautakuwa umepata utapitia kwa ushers desk ili uweze kuchukua yako. Bwana asifiwe. Na, naomba nimalizie matangazo hapo. Na leo tutakuwa na two choirs. Tutaanza na Mount Carmel na kisha baadaye tutakuwa na church choir. Mount Carmel, karibu. Amen. Church choir. Uabudiwe Bwana wa mabwana, uabudiwe. Uabudiwe, uabudiwe Bwana wa mabwana, uabudiwe. Amen. Bwana asifiwe. Mbele yetu ni church choir, wanaenda kutubariki na wimbo. Naomba tuweze kubarikiwa, tusikize maneno, sisi pia tubarikiwe vile walibariki wengine jana. So nataka tu nisome two things. Number one, nasoma comment. Nitaanzia ile ya improvement. Inasema try to raise alto. Hivyo hata mimi niliwaangusha. Ningekuwa hapo ingepanda kidogo. Alto, wale members ambao hatukukuwa wa alto, tulifanya alto ikakuwa chini sana. So next time tutakuwa hapo to raise alto. Bwana asifiwe. Aya, nitasoma ile mzuri. Na ndio hata ni kama alikosa maneno akasema hapa hakuna maneno ya kusema. Akasema may God remember your service. Amen. General grade A minus. A minus. Amen. We thank God for that. Na imagine hapa A minus ni 94 out of 100. Hiyo ni A minus kweli? Si inafaa kuwa A. Walimu mko hapa. Hiyo ni A minus ama ni A? Straight A. Okay, thank you so much. We thank God for that, church choir. Na Mungu awabariki na akumbuke your service vile adjudicator ameandika hapa na hata Mungu ameyasikia. Asante sana. Karibu mtubariki. Makofi mazuri. Asante sana our church choir. Asante sana kwaya zetu leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu na asante kwa kutubariki. Next week tutakuwa na Macedonia West Youths and Solomon. Next week Sunday tutakuwa na Macedonia West Youths and Solomon Choirs, ndio watatubariki hiyo Sunday. So for church choir, vile tulisema, baada ya ibada mtu asitoke, tutakutana hapa kanisani kwa muda mchache ndio tuweze kuingia kwa mikutano mingine. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama wewe ni mgeni, ni siku yako ya kwanza kuingia Nyamataro PAG, naomba uweze kunisalimia hivi. Wageni, ni salute tu. Amen. Amen. Naona kuna mgeni pale nyuma. Kama kuna mgeni karibu na wewe, tafadhali nikaribishie huyo mgeni. Asante sana Mzee Jackson. Wageni wote mmekaribishwa kanisa la Nyamataro. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu na asante sana kwa kuchagua Nyamataro mahali pa kuabudu siku ya leo, na tunaomba kwamba baada ya ibada tukutane kwa hiyo meza iko hapo karibu na mlango ili tuweze kujuana zaidi, na Mungu awabariki. Ni wakati Bwana asifiwe. Ni wakati nataka kumwalika our bishop afanye jambo kidogo ili tuweze kwenda kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo tukijitayarisha, jitayarishe na sadaka yako. Bishop anapokuja, akimaliza tutatoa sadaka. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Kara kwani gaseri tario manene. Amen. Ni furaha kubwa kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya pili kwenda kumaliza mwaka huu. Bwana ametembea pamoja nasi, tunamshukuru kabisa. Nimesimama tu kwa ajili ya kuombea kipawa kiko hapa, kipawa cha kutoa sadaka, kikapu. Kikapu kiokorue sadaka. Kuna wapendwa walijitolea wakanunua, siwatangazi, lakini wakasema waja tulete wa hivi vikapu vikaweze kuwa hapa ili tunapotoa sadaka tusiwe tu kunakuwa na kusongamana sana. So tutaweka hizi na zile zingine zile tulikuwa tunatumia, ni vizuri pia zije zikae kando kando. Tunapokuja kutoa ndio tusiweke laini mrefu. Na ninaomba niletewe ile kifunguo ambayo iko pale kwa ofisi, ile ya kufungua hizi vitu. Mtu aniletee. Mtangani kwa rodi lese kifunguo kikere kwa sinya. Pale kifunguo kile sikere. Sawa. So kwa sababu ya muda tutaomba alafu ndio tuende kutoa sadaka. Na ufunguo ni kama huko karibu hapa saa hizi, lakini kuna nafasi ya kuwekelea bahasha na fungu nani sadaka yako itakuwa vizuri. So lakini pia tunaweza leta zile zingine situsaidie, maana hizi zinatakiwa sifunguliwe ndio nafasi iwe kubwa, watu wanaweka haraka haraka. Itakuwa sawa. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya wapendwa walioona kwamba ni vizuri tukaweze kuwa na vitu vya maana kama hivi. Naomba ukawabariki wakaweze kubarikiwa zaidi ya matarajio yao. Ukawatendee mema Bwana, ukapigane vita vyao. Asante kwa sababu tutakapokuwa tukitumikia hivi vyombo kwa ajili ya kuweka sadaka zetu ndani, tuomba kwamba na wao Bwana wakapate baraka, ili jina lako litukuzwe na libarikiwe milele yote. Asante kwa wema wako. Bado tunahitaji vingine vingi. Tunaomba uguze watu kutoka karibu na mbali, ili kazi yako iweze kusonga mbele. Jina la Baba litukuzwe, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ebiri Kirenga Pentecostal Assemblies of God Kenya ama PAG Kenya TNPC Tithe and Offerings. Najikobe kuma. Bwana wabariki sana. Karibu sana katika ibada. Amen. Asante sana kwa hicho kipindi. Tunaenda kutoa sadaka pamoja na saka zetu tukishukuru Bwana kwa hii siku. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda ni nani? Mungu wa rehema, ni asante kwa sababu ya asubuhi ya siku ya leo. Umetulinda mwaka mzima Bwana, tunakushukuru, tunakuinua na tunaliinua jina lako. Asante kwa sababu ya watu wako wakubwa na wadogo, ambapo miguu yao imetembea kwa madhabahu haya, mifuko yao, mikono yao imekutolea sadaka na dhabihu na fungo. Baba, naomba neema yako ikatoshe kila mmoja. Walio wagonjwa ukawaponye, kwa sababu wewe na Mungu. Walio na mahitaji ukawatimizie, kwa sababu wewe ni Bwana wetu. Bariki kazi ya mikono yao, bariki kazi yao Baba wa rehema, neema yako ikatoshe kila mmoja. Ni kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante sana praise and worship. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana abako bakamaegarie. Amen. Haleluya. Amen. Tuinuke kwa miguu yetu tunapoenda kumpa Bwana sifa. Haleluya. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie ya kwamba unapendeza katika nyumba ya Mungu. Mwambie ukiwa na furaha ya kwamba unapendeza. Haleluya. Ukiona aliye karibu na wewe atacheka, jua ya kwamba huyo mtu ni kama wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu, wapi makofi, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda Tuinue mikono yetu juu. Tumpe Bwana sifa. makuu, ametenda makuu, ametenda tena. Eh, ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda tena. Inua mikono yako mbele za Mungu. Haleluya. Tunapoimba huu wimbo unasema ya kwamba nifanye jinsi wewe upendavyo Bwana. Great God and mighty King, we honor Inua tu mikono yako mbele za Mungu. this morning. Nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, nifanye Bwana Yesu kama wewe, Yesu, Yesu, nifanye Inua sauti yako mwambie Bwana nifanye jinsi upendavyo. Hallelujah, we worship you God. Give you praise. Father, in Jesus' name, we are in your holy presence this morning. We know, God, you have gathered us with a very special purpose. And we present ourselves before you, Lord, that that very purpose may come to pass. And all glory and honor be unto you. Minister and speak to us as a church. Speak to us, Lord, as individuals. Let your will be done today. In Jesus' name we pray and believe. Let everybody say amen. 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 Leo nitahubiria kutoka hapa chini na Mungu atanena nasi. Bwana asifiwe. Inua mkono juu mnisalimie. Bwana asifiwe. Amen. I can see our two interpreters are not in the house. So I ask Sister Judy, you are well able to come and assist me in preaching this morning. Can we appreciate Judy as she comes to join? We preach together. I'm seeing wonderful things here Narorera amang'ana amaya iga iga that are really going ahead of what I have for the church today. aywo are motuye ebinto biri mbwate ase eng'encho ekanisa rituko Our ria rero. message is very much relevant to what is already happening in our Ring'ana church. ria rero nigo rikobwatania nabo rire ase obwamo na ebinto bikorekanete rituko ria rero. New things, new expansions. Ebinto ebiya okogareigwa okoyia. And God is in that business of making sure that each one of us expands, Nyasaye noare ase omoroberio increases bw'okoro kera omonto agenderere komenteka na kogareigwa from mono one level to another. korwa ase ekewango ekemo gochia ase ekende. This is a year God Oyo nomwaka is Nyasaye in the business of are ase omoroberio making you to operate in another level gokora aye onyare gokora emeremo ase ekewango from kende where you have been operating. ase korwa ase kwabeire gokorera emeremo. Even he wants us to change that dream of our past Iga atagete twoncherenie endoto eria epasi from just the papers and the banners to korwa ase make amasakara it bosa real in mpaka the twegekore church. kebe egento kiakorekanire. Praise the Lord. Monene Yesu And those abakwe. who are ready to move Na baria bare tayari with gosuka the Spirit of God, nomoika o Nyasaye, you are not going to remain the way you have been. mogotigara buna mwarenge. Amen. Amen. Those who did this, Baria bakorete aya iga. and the bishop said he is not going to mention their names. Na bishop nateba ng'a tari gochi gokwana marieta abo. The Bible say that they, he sees Ebibilia egoteba ng'a nigo in akorora. secret. Aso, akorora Aonaye bobisi. kwa siri, Oyo okorora he bobisi, answers nigo akoiraneria openly. ase okoro, akoiraneria Anajibu maiso kwa marore. wazi. Nigo akoiraneria maiso marore. Na tutaona watu wakipanuka, Naende ntorora abanto tutaona bakogareigwa, watu wakipanda vyeo. ntorora abanto bakoimokigwa ebiwango, Mjue siri moja ni momanye Ye. ng'a obobisi obomo nabwo oboiga. Praise the Lord. Omonene Yesu abakwe. Praise the Lord. Abakwe Yesu. So today God is reminding us Igo rero Nyasaye ngotoinyoria are. that we need not to be left behind. Ng'a ntogwenereti gotigara magega. When the Lord is doing a new thing amongst us, in our Ekere midst, Nyasaye agokora egento ekeyia katikati yaito, we need to join and be part of that team. tobwenerete koba abamo babo ase emeremo eyio. Praise the Lord. Omonene Yesu How abakwe. many are ready to join Mbarenge that bare team tayari that God is gosoa ready ase to work egekundi with? Lift eku, up your hand and Nyasaye God are will tayari do it gokora for naki you. emeremo. Amen. Imokia amaboko ao igoro. Amina. Amen. Amen. This is wonderful. Igere buya. And I'm also learning to take a step to do something Na inche in nasomire ng'a secret nimbwente gokora eke, eke, koira eke, so eke that God getambokera can gokora egento. surprise me with the wonderful things, Inde Nyasaye wonderful ayako- expansions, Nyasaye amaya go- anyare konga wonderful ebinto ebinene. increases. Ang'imoki mono. Amen. Amen. Can we pray? Tosabe. Father, in Jesus' name, Tata ase erieta ria Yesu. you always give us a chance and opportunity to share your word. Nigo chingaki chiogosanga ring'ana I want to riao kera thank chingaki. you for giving me this chance to Mbuya stand mono before your children. ase okong'a ribaga rigotena ase abana bao. I pray Nasabire. that what will come out of my mouth Ng'eki kerarwe ase ebikoba shall biane. be what you have purposed for your people to receive. Nkebe keri kwaganirie ase abanto bao okonyora As you have rituko ria laid rero. it in my heart, Buna kwakebekire ase enkoro I've yane. stood before your children Natenenire bosio bwa to abana bao. release Korwa. how I pray that it will Ng'aki- bring ng'aki nasabire your ng'a very nkerete. purpose to pass Nkerete ekerenga keri kiao goikerana. in our church, Ase ekanisa in each yaito. one of us, Ase oyo in our nkero oyo moito. families, Ase in chifamily our chiaito. businesses, Ase ebiashara in biaito. everything that we do for Ase your kere glory. ekemo togokora ase eng'encho y'obonene In bwao. Jesus' name. Ase erieta ria Yesu. Amen. Amen. We turn to the book of Numbers, Twende ase egetabu kia omobaro. Numbers 13. We have Omobaro read ikumi this na isato. verse several times, Twasomire amang'ana aya chingaki chinyinge. but today God is taking us into another dimension. Kanene Nyasaye ngotoira are ase ekerenga kende ekiao. Amen. Amen. The Bible says, but Caleb quieted the people before Moses and they said, let us go up at once and occupy it, for we are well able to overcome it. Verse 31, then the men who had gone up with him said, we are not able to go up against the people, for they are stronger than we are. Verse 32, so they brought to the people of Israel a bad report of the land, that they had spied out. Verse 33, the Bible says, and there we saw the giant, the sons of Anak, who come from the Nephilim, and we seem to be grasshoppers. We seem to ourselves like grasshoppers, like grasshoppers, and so we seemed to them, and so we were in their sight. Omobaro 13 Sarasini egoteba ng'a korende Caleb agakiria abanto tibabaisa koamereria Musa, agateba, Tiga togende bwango erinde toire ense eria, ekiagera intwe ntonyare kobua ense eria. Abanto baria bagendete amo nere bagateba, Intwe titokonyara korwania abanto baria tobabue, nigo bare ne chinguru gotobua. Ase ayio bakarentera Abaisraeli amang'ana amabe igoro y'ense eria bagendete korota, bagateba, Ense eria twatara ime yaye koyerota nigo ere ense egoita abanto bamenyeteo. Abanto bonsi twarora nabatambe mono, ee, twarora amamonto, amamonto b'ororeeria rw'Anaki. Intwe nigo twerora ng'a nabasinini mono, tore buna ebisase, naboigo twarorekana, naboigo twarorekana ase bare. Father, in Jesus' name, Tata, ase erieta ria Yeso. I pray that you give us Nasabire ng'a onyare gotoa. spiritual eyes Amaiso ya kemoika. That are able to see Ayakonyara korora. things the way you are seeing them. Amang'ana koreng'ana buna oyaroche. Bless each one of us, Lord. Sesenia erieta ria Open ring'ana riao. our eyes, Igora amaiso the aito. inner eyes, Amaiso aime mono. to be able to see Rende tonyare korora. how you are seeing things. Buna aye okorora ebinto. To be able to understand Tonyare gotwara okomanya. what you have spoken Eki gwakwanire. is what you mean. Neki nakio ogokora. And it will never fail to come to pass. Naende nkekonyara koba nkeikerana. In Jesus name. Ase erieta ria Yeso. Amen. Amen. What we have read. Eki twasomire. God had a plan to expand, to enlarge. Nyasae narenge nomoroberio bw'okogareyia. The families of Israel. Chifamiri chia Israeli. So through Moses, Bono goetera he ase sends Musa, out 12 men to go and find out that land. agatoma abamura ikomi na babere baende korigereria To ense look eria. for a more spacious Bachie korigereria ense eyeraisane. place. A more spacious place. Ense ere eyeraisane. A more spacious place with enough food. Ense erabaisane naende eichire endagera. Milk and fruits. Amabere na amatunda. Then God tells Moses, send out these men to go and know that place where I'm Na taking you. Nyasae otebia Musa ng'a, Ira abanto abwo banyare komanya ase aye ngochia kobaira. Choose 12 out of the many to go ahead Chora ikomi na babere and ase gati gati spy the y'abange, land I'm, I've already prepared for you. baende koringoria ense eria nababekire I've already nabaariganeirie. set it ready for you to occupy. Nayebekire tayari ase engencho yaino koyeira. So many were sent out, Abanto bagatomwa, representatives abanto baria barenge from batenenere, all the houses of Israel. abateneneri be chinyomba chionsi chia They Israeli, went out. bakagenda. We are given eyes Igo toire amaiso, and we are given ability to make judgment. naende twairwe okobua gw'okorua okogamba. Eyes to go out and Amaiso observe. tosoke isiko torigererie. Making personal observation. Ogokora okorigereria kwa bene. Making personal observation. Gokora okorigereria kwa bene aye bweka omonyene. And making personal analysis. Naende gokora okomanya korigereria na kora You okomanya okonge. analyze, you observe. Kwarigereria na korora. You make your personal judgment. Gwakora okochora okomanya kwaye bweka omonyene. Unachunguza na Kwarigereria. unalinganisha. Kwarigereria naende kwapima. Kwabwekania. Kwabwekania. You see the good side and the bad side. Kwarigereria ase agiya na ase arabe. You have your personal judgment and observation. Nobwate okoringoria kwao Then kwa finally bene. you make your own conclusion. Naende bono gwarua richibu riao ri'omoerio. So these men were sent out to go observe. Aba bagatomwa bachie korigereria. Make personal judgment. Banyare korua okorigereria kwabo kwa bene. Analyze and make judgment. Barigererie na korua ogochika And kwabo. then come back and give report on their conclusion of what they have Naende seen. bairane barue ripoti ng'aki banyora amang'ana are. You know God was planning to increase these people, to enlarge them. Nyasaye nigo arenge nomoroberio bw'okoagareria abanto aba In iga. terms of space where they were occupying. Koreng'ana nase bare gochia komenya anene. In terms of increasing their faith in Koreng'ana God. nogokinia okwegena kwabo ase Nyasaye. In terms of increasing their dependence, economic independence. Koreng'ana nokotwara yaani okwetenenera kwabo abanyene. Yes, he was bringing them from a land of slavery. They had no freedom. Nigo bare are kobarusia korwa ase ense eria y'obosomba mbabwate They were obosibore. limited even in movement. Nigo basibire nonya nase God ogotara. wants to give them a space, more freedom of movement, more Bono Nyasae freedom nigo of atagete kobaa expression, obosibore more bwo- freedom of worship. obosibore bw'ogosasima. So they have been sent to represent the people. Bono batomirwe banyare gotenenera abanto babo. And make observations. Naende banyare korigereria. Bring back report. Banyare koirania eripoti. Praise the Lord. Omonene Yeso abakwe. You know there are limitations we may go through. Ebi, obo, ebitango mbire toranyare goetera. Limitations. Ebi, ebitango. Which God wants us to give us more space Ebi from being Nyasae limited. atete gotoa okogareigwa okonene erinde tonyare koba tosibire. Is working on our self inadequacy. Nigo agenderete gokora emeremo ase engencho y'ogotoikerania intwe. Ase totaikeraneti, he wants to make us more able. Iga iga atete gotokora aria totaikeraneti tonyare goikerana. But for you to gain that freedom, Aye konyora obosibore obo iga, you have to do something. nobwenerete gokora egento. It will not come Gosibora embori gocha. just like manna. Buna mana. God wanted them to do something. Nyasae akabagania bakore egento. He wanted to, to move from they were, where they were. Iga atagete basuke korwa ase It barenge. even included engaging in war Iga abegete nonya nokoba to ase esegi. get what God wanted them to Ko erinde receive. banyore ekeri Nyasae batage It baganetie even barore. wanted them to engage in exchange, Iga in atagete babe violence to ase acquire what ogotwara God had esegi promised them. erinde banyare goikera keri Nyasae Because abaganeretie. what God promises Ekiagera eki Nyasae is akoruereire so eira precious. nigo kere eki'amana mono, Is so precious, ekio kere eki'eng'encho even mono, the devil desires to have it. nonye nebirecha nigo akokegania agetware. So he will use any means to discourage you, Nigo akorigia enchera ende yonsi to y'ogogoita stop omoyo, you from moving forward, anyare kogokiria korwa ase kogenderera motwe, to make to create obstacles to stop you from moving forward. Abeke ebitango bikobekete onyare gosuka gochia motwe. Praise the Lord. Omonene Yeso abakwe. I've said I'm sharing on seven godly ways. Igo natabia ng'a ngochia gosanga igoro ya chinchera isano na ibere chia Nyasae. Seven godly ways. Chinchera isano na ibere chia Nyasae. Of extending your territory. Ebi chichikogera onyare kogareigwa. Seven godly ways of enlarging your territory, your borders. Chinchera isano na ibere chia Nyasae chi'ogokogareyia. Praise the Lord. Amen. What is enlargement? What is expansion? Okogareigwa ninki? Komenteka ninki? It means making things to become better. Iga emineti ng'a gokora ebinto bibe ebiya mono. Than what they are now. Kobua buna bire bono iga. Enlargement or expansion means making things become better. Kogareigwa kobeka ebinto bibe buya. Than they are now. Koetania buna bire bono. Your tomorrow becoming better than your Mambia today. yao koba engiya mono goetania rero. Praise the Lord. Yeso abakwe. Your today. Rero yao. Your tomorrow. Mambia yao. Becoming better. Koba engiya. Than your today. Goetania rero yao. Praise the Lord. Amen. That means Iga eminetie. we are yet to do what God wants us to do for this Igo church. ntoraikera gokora keria Nyasae agani tokore We have ase not amadhabahu done, aye. we have yet to do. We are yet to do Ntoraikera. greater things that God wants us to do for this, this church. Ntoraikera gokora ebinto biria Nyasae aganeti tokore ase ekanisa yaye. In Numbers we have read Ase omobaro twasomire. how these men came back. Buna abamura aba bairanete. And they say we are not able. Bagateba ng'a intwe ntori nokobua. We cannot face those people. Ntokonyara koumerana nabanto aba We iga. better not begin. Na, nto, ntobasa kogenda oo. Number one. Ritang'ani. To cause your territory to expand, to enlarge your territory, to enlarge your borders. Gokora obomenyo bwao bogaree, gose gokora. Yes. Amen. Orogongo rwao rokine. Orogongo rwao rokine. Spiritually to grow. Moi, kemoika gokina. You grow in all aspects in life. Gokina ase chinchera chionsi chi'obogima. Number one thing, Egento egetang'ani, what we are learning from these men. eki twasomire korwa ase abamura aba After iga. the ten have said, we are not able. Bono ekere batebire ng'a ntori buna okonyara. Then Joshua and Caleb, Bono Yoshua na Caleb. Caleb stands before Moses and the people. Caleb agatenena bosio bwa Musa na And abanto. he says, no. Agateba, Yaya. I'm not going to agree Tindi gochi gwancherana. with what they are saying. Namang'ana bagoteba. Number one, Egento egetang'ani. Self-discipline. Okwe, okwebeka boronge kw'abene. Self-discipline or self-control. Okwe, okonyara kwe. Kwegambera. Kwegambera. Yes. Praise the Lord. Amen. In 2 Timothy 1 verse 7, Timotheo ya kabere eyemo isano na ibere. The Bible says, no, God has not given us a spirit of fear, Ebibilia egoteba ng'a Nyasae taratoa omoika bw'obwoba, but spirit of power and spirit of love and korende self, omoika bw'echinguru and self-discipline. nokweba nokwegambera. For your territory to expand. Erinde obomenyo bwao For komenteka. your territory to enlarge. Erinde obomenyo bwao bomenteke. Number one, you need self-discipline. Ritang'ani goganeti kwegambera aye bieka omonyene. Self-discipline. Kwegambera. You need to have self-control. Nobwenerete kwegambera aye bweka omonyene. You shun fear. Osokie obwoba. You take up self-discipline. Otenene oegambere. Self-control. Onyare kwegambera. You unajipima. Kwe, kwe, kwe. Ineke gusii nasema kwe, kwerenga. Bwerenge gose bweringorie. Unajipima. Kwerengia. Kiwango yako. Kwerenge kiwango kiao. Haitapata space ya kusema mimi siwezi. Ne, ekewango kiao ngeri konyara goteba ng'a inche tindi konyara. You need self discipline. Nobwenete kwegambera aye omonyene. Bwegambere buya kabisa. Amen. Bwerenge. Ujipime. Mungu ameniweka wapi? Ngai Amenifikisha Nyasaye wapi? ambegete naende ngai ang'ikirie. Enlarge begin, enlargement begins with the discipline. Okogaria igwa nigo gogochakera okwegambera. Not group discipline. Tari oko, egu, e, oko, kwegambera kwe group. Individual discipline. Nokwegambera kwa You bene. discipline yourself in so many ways. Kwegambera ase chinchera chinyinge. How am I going to get in church in time? Ng'aki mbwenerete goika kanisa mapema. Like now we are approaching Christmas. Bono nigo tore ase ebi- ebi- chingaki People chie Christmas. are making budgets. Abanto nigo baendete korosia chibudget. I'm talking about self-discipline. Igo ngokwanera igoro y'okwegambera ebio You komanya. discipline yourself in finances. Kwegambera ase You chibesa. discipline yourself in behavior. Kwegambera ase enchi You chinchera chiao. discipline yourself how to relate with the people. Kwegambera enchera obwenete kobua Now, kwebwatani n'abantu. Christmas is around the corner. Bono Christmas geikire gatia. And we are dealing with the budgets. Naende bono nigo toko-, tobwate chibudget. Of course, Christmas, I cannot miss two hens to slaughter. Ekiagera Christmas tinkoborwa chingoko ibere I nkonya- need a nkonyenya. goat. I need a goat for Christmas. Ning'anetie embori ase eng'encho ya I need Christmas. a new dress for Christmas. Eyange engiya ya Christmas. You are not going to expand. You are not going to enlarge. Tori gochi If komenteka. you cannot self-control, Onye tokonyara if you are kwegambera. not going to control yourself with the demands which cannot make you any difference. Onye tokonyara kwegambera n'ebinto biri bigochi kogera totwara tabauti ende. Inama siku moja. Tugama rituko If you erimo. cannot afford all those, Onye tokonyara have konyara yonsi. self-discipline. Egambere And ayomonyene. encourage yourself. Ee omoyo ayomonyene. Go to the supermarket huko Daraja. Genda ase supermarket ya Daraja. Inama mara moja. Ekumbe limo. Pick mitumba. Imoki mitumba. Enda piga pass. Ake basi mitumba Ingia yao. hapa stua na hiyo kwa Christmas. Soae kanisa stua bantu ne Lakini yange. huyo mwana agende sukuru. Ili mtoto aweze kwenda Ekare shule. toke. No utalia School fees mandazi. ipatikane. Hata usipokuwa Bora mandazi. fee ipatikane. Yo, tige school Mtoto fees aende ipatikane. shule. Omwana agende Siku sukuru. moja akimaliza atakupanua. Rituko erimo ekero arakore Bwana nakobareye. asifiwe. Omwana nesaba akwe. Self discipline. Okwegambera. Wacha kusema watu watiokie minto mimi sina. Tiga goteba ng'a abanto batiokirie ebinto nenche timbwati. Kesho yako itapanuka. Mambi yao nkogara igwere. Ukienda uchague ile mitumba mzuri. Ekero ogochia ochware emitumba eria Upige engiya. pasi uche upano stua. Oake basi buya oche ostua abanta. Self discipline. Okwo nakwo okwegambera. According to what you are able to Koreng'ana afford. na keria obwate. Lakini ukipanga na wewe usitue watu na mbuzi. Ekero orabange oswe Usitue abanto watu nebori, na kuku tano obwate na chingoko isano mandasi oswe na abanto kreti ya namandasi, soda. nebireti bie chisoda. Januari inafika. Januari ngoika ere. Januari. Njanuari Inaitwa ngocha ere. Njaa ya Januari. Enchara ya Januari ngocha Utajificha. ere. Nkwebisore. Gacha ebesa eria. Ficha hiyo pesa. Gora nonya na agachuchu iga origa isaine. Nunua hata kifaranga hivi kadogo kanatoshea. Bwana asifiwe. Amen. Self discipline. Okwegambera. Hakuna mashindano. Kom, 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 Hakuna mashindano. kominyoka Self ningo hiyo. discipline. Egambere. Not in groups. Tari ase ebikundi. Not but you as an individual. Korende aye bene. Make a self be self disciplined. Egambere omonyene. Self discipline. Kwegambera. Self discipline. Okwegambera. Number one, can make you do your territory to enlarge. Iga egokora obomenyo bwao It will make bwagareigwa. your territory to expand. Obomenyo bwao You bwagareigwa. only give it time. Nigo okoikia ebiro. Don't fight, don't compete. Tiga korwana, tiga kwamererania. I'm not saying that we sit and just wait for things to happen. Tindateba ng'a toisaranse toganye bikorekane. Plan and do it the right way. What you're able to Roberia do. naende okore ase enchera ya As you boronge. trust God to help you to grow. Erindo erindo kero oganyete Nyasaye agokonye onyare Number two. gokina. Egia kabere. You need to isolate yourself from the rest. Nobwenete kwerusia, kweatanana korwa ase abande. You isolate yourself from the crowd. Weatanana korwa ase riororoche. It is not comfortable to be alone when the majority are against you. Teri buya koba aye bweke ekero abange bare mamincha But naye. it is wise to isolate yourself. Korende nigo ere, e, e, chie chisemi mono ekero okwe- When you know okweatanana. what you are doing is what God wants you to do. Ekero ore nokomanya ng'a eki ogokora naki Nyasaye When aganeti you know okore. what you are doing is what as God has said you do. Ekero omaete ng'a eki ogokora naki Nyasaye agotebirie okore. You know, in verse, Omaete ase ekefungo when you kia read verse 31, 33, kia and verse thelathini na 30, moja, Caleb and Joshua, Caleb na Joshua, they said we must be different batebete ng'a ntobwenerete koba etofauti from this majority. korwa ase abanto aba bande. Distance yourself from majority when you know what God is speaking. Eatanane korwa ase abange ekero omaete eki Nyasaye atagete. Distance yourself, isolate yourself from idlers. Eatanane korwa ase abanto baria baisaranse. If you desire your territory to expand, Ekero oganetie if you obomenyo bwao desire bogare. your borders to enlarge, Ekero otaete ebi- isolate obomenyo yourself bwao from bogare. idlers. Eatanane korwa ase abanto baria baganyete. Talking. Bakona goisaransa na kogamba. Nothing. Batabwati No kende. action. Batari na kokora konde. Imagining Barige, things barengerereti. to happen Barengerereti ng'a ebinto ngokorekana without bire. causing them to happen. Batari gokora ebinto ebi bikorekane. Isolate yourself from such. Eatanane korwa ase abanto buna aba. Isolate yourself from those who are negative in Eatanane everything. korwa ase abanto bari bare mamincha. Praise the Lord. Monene Yesu abakwe. You know, they can, they can, wanaweza kukuambukisha negativity. Nabo bakonyara gokwambukeria. If you want your, Koba mamincha. if you want to expand your territory to enlarge, Ekero oganetie obomenyo bwao bonyare kogareigwa. Isolate yourself from idlers. Eatanane korwa ase abanto bari baisaransete. Idling mentality. Banto bari babwate okorengerwa Isolate yourself goisaransa. from the rest. Eatanane korwa ase abanto bande. You know those spies, the Bible says. Abanto bari bachiete koringoria They were Ebibilia 12. egoteba. They were 12. Bagatebigwa. They were Bagatugutwa. 12. Nigo barenge ikomi na babere. And 10 of them started a bad report. Abanto ase bari ikomi na babere, babere, ba, ikomi bagachaka amang'ana aya They arenge brought bad mamincha. report. The Bible says they brought bad report. Bakareta amang'ana amabe. With the 10. Abantu, With the ten. amang'ana amabe akaretwa n'abanto ikomi. They started spreading bad news. Bagachaka koraria amang'ana amabe. They started spreading wrong report. Bagachaka koraria amang'ana amabe. 10 of them started. Abanto ikomi. They grouped up, 10 of them, and started saying, no, that place, we cannot go. Bakabwata n'abanto ikomi bakatenga asali ntokonyara Even kogenda. if God has said, we'll buy a bus, no, that is for others. Nonya Nyasaye otebire ng'a ntogore ebasi yaya, aye nase You abanto know, bande. a bus can be that Canaan which God has promised. Omanyete ebasi eye nabo erabe Canaan eri Nyasaye While atwe- we are here. buna tore iga iga. Then you say, a bus for us? Ogoteba ng'a ebasi ase eng'encho yaito. It cannot work. It cannot happen. Tekonyarekana, tekoba. So the 10 started saying, no, we are not able to face. Ikomi We cannot bagateba go ng'a yaya up. ntokonyara We kogenda. are not able. We are weaker than them. Nigo tore aboro gwetani barabwo. With the Baregeo. 10, with the 10. Abanto And the ikomi. Bible says Na Ebibilia yateba. it is spread until the whole nation believed in Amang'ana what they were ayio saying. akatara mpaka ense yonsi pi ekaanchera nabo. Do you know Nomanyete? bad news, Amang'ana amabe. bad reports, A eripoti embe. people believe easily than what is truth. Amang'ana amabe nigo agwancheranwa bwango goetania amang'ana amaya. People take wrong lies more serious than truth. Abanto nigo bakoira amang'ana y'oborimo mono goetania amang'ana If you y'ekeene. stand up with truth, you can be stoned. Na ekero oratenene ase ekeene nabo ogwakwa amagena. You stand up and say, This is the truth. Ekero gwatenenire na goteba ng'a eke nakio People ekeene, can stone you. abanto nabo bagogwaka amagena. So these ten men were able to convince the whole nation. Boigo abanto aba ikomi bakanyara gochora ense engima. Isolate yourself from such. Ata, eatanene korwa ase abanto buna abwo. Isolate yourself from such. Eatanene korwa ase abanto buna abwo. Do the right thing. Kora egento kere boronge. Remain alone and do the right thing. Tigara aye bweka, korende okore egento kere boronge. Caleb said, I'm not going to join you. Kalebu agateba, Tindi gochia I kobwatana am amo going to, nainwe. re, be, to be alone. Nigo ngochia koba inche He bweka. isolated himself from the crowd, the majority. Agiatanana bweka omonyene And korwa he ase stood abange. up and said, Keep Agatenena quiet. agateba, Keep quiet. Tenen, tegerera, Let us get up. tiga totenene. Arise. Tenena. At once, let's go up. Tenena togende We twensi are erimo. well able. Nigo tore nokonyara. Praise the Lord. Amen. Can you tell yourself, I'm well able? Tebio tebia ebio kang'a nigo onde nokonyara. I'm well able. Nkonyara nde. I'm well able. Nkonyara nde. We need to awaken Igo tobwente and koboka. tell ourselves, Totebia ntwetebia intwe like abanyene. Caleb said, I'm different. I'm not going to join Buna this. Caleb atebete ng'a inche nigo onde tofauti I'm tindi gochia well kobwatana amo able. naba. We are well able. Igo nde nokonyara, Let nkonyara us nde. get up and go and occupy. Tiga toimoke togende toire ense Let eria. us get up and uh, acquire this bus. Tiga toimoke tonyare koira Let tonyore us ebasi eye. rise up and do great things for the Lord. Tiga totenene tokore ebinto ebinene ase eng'encho ya Nyasaye. Praise the Lord. Amen. And but I've said, you must isolate yourself. Igo twateba ng'a nigo obwenerete kweatana naye bieka omonyene. If you hear people selling one idea that is not is against God's Onye word, kore na abanto bagokwa eidea etari na am- am- ane koreng'ana na amang'ana a Nyasaye, remain alone and do the right thing. tiga araye bweka okore egento kere boronge. Remain alone and do the right thing. Tiga araye bweka okore egento kere boronge. Amen. Amen. Number three. Kia gatato. Number three. You Isato. always need to be positive. Igo obwenerete koba Always be positive and believe in God. Amen. Always be positive and believe in God. Teba nkonyarekana ere naende egene Nyasaye. Amen. Teba boigo. Teba nkonyarekana ere naende Otaba omwegene eteba it naende is omwegene be Nyasaye. positive. Be positive whatever happens. Amen. And believe in God. Mwegene Nyasaye. In verse 30, that is where Sarasini Caleb is no showing no us that. Caleb agoteba. Positivity is a mind that he says, these things are going to happen. We are going to achieve this. Obo nobongo boria bogoteba ng'a nkochi tore konyara A amang'ana aya. mindset or a mind state that says things will turn out well. They are going to Ebirenge come ebi out bigoteba well. ng'a ebinto ebi iga nabo bikorekana ebikong'u ngochi bire koba buya. Nkonyarekanere. Nkonyarekana bire. Nkonyarekanere. Binawezekana. Ten men were saying it is impossible. We cannot get Abanto that. ikomi nigo baroteba ng'a teri konyarekana. Always be positive and believe in God. Kaba omonto ogoteba ng'a nkonyarekana So, ere botambe. Naende Caleb omwegene is Nyasaye. saying we are well able, a spirit which is full of positivity. Caleb igo agoteba ng'a nigo tore nokonyara, omoika okonya- o- o- Any task God has given me ahead, I'm going to achieve it. Meremo ende yonsi Nyasaye abekire bosio bwane, I'm ngochinde going to goikerania. achieve it in Jesus' name. Ngochinde I'm goikerania ase erieta going ria to Yeso. do it in Jesus' name. Ngokora ande ase erieta ria Yeso. Amen. Amen. You know, positivity can change that situation in your life. Egento keria kere tofauti nigo kegonchoreria Be egento ase positive. obogima bwao. Hata kama vitu imeenda murama kabisa. Kaba omonto ore tofauti nonya ebinto biabeire Positivity tofauti. will change that situation. Omon- egento kere tofauti nigo gegochenjia ebinto ase obogima bwao. Positivity can change your life to a better. Korengereria Life. etofauti nigo egogochenjia ebinto ase obogima bwao koba buya. Never give up. Tiga gokwa omoyo. Things were worse. If you read, the Bible says Then the whole crowd shouted with a loud voice to Ekero Moses. ogosoma Ebibilia nigo egoteba ng'a omoganda ogaaka eriogi. Because they had believed what ten men had said. Ekiagera konya begenire And amang'ana they aria abanto were ikomi not bateba. full of negativity. Naende nigo bono baichire They ebinto were bire mamincha. overflowing with negativity. Nigo bare goiteka ogo ebinto bire mamincha. Saying, Why are you bringing us out from Egypt? Inki, totebi inki gekogera ogotorusia aria Misiri? Ete twakanyorire lunch iga twararia. Mahali tulikuwa tunapata Now you chakula have cha brought us to mchana. die. Better we die in Egypt than Bono here. gwatoretire atoche gokwa, nigo yarenge buya Then tokwera aria Caleb Misiri. stands up with a positive heart. Caleb otenena nebirengererio Believe bire in tofauti. God. Omwegenete Nyasaye. And says, Ande oteba. He choirs the people Iga agotebia abanto. before Moses and said, Otebie Let ase us Musa go na abanto bonsi. up. Let Otebe us go up at once otebe ng'a tiga togende and twensi. occupy the land. We are well able. Toire ense eria nigo tore We nokobua. are well able. Nigo tore nokobua. Praise the Lord. Monene Yeso That is what abakwe. Paul said. I can do all things Naki Nyasae agote ng'a through ninyare gokora Christ ebinto who bionsi strengthens me. goetera ase Kristo okomenta chinguru. Always be positive and believe in God. Kaba omonto ore tofauti naende omwegene Nyasae. Gokwaigure idea omonto akorwa. Wakati umesikia idea mtu anapeana. Ichunguze. Yerigererie. Wacha kukataa mara moja. Tiga gokana rioka. Simama. Tenena. Chunguza. Ringoria Be omanye. positive. Kaba omonto ore Hata kama ni tofauti. yule you differ in ideas. Neba nori motari Hata koigwana ase kama ni yule ebirengererio. you don't see anything good coming out of Neba that nori person. origereti ng'a takonyara koreta kende Be gionsi kiya. positive. Kaba omonto ore Be tofauti. positive. Kabe tofauti. Amen. Amen. As a church, Buna ekanisa. we must be sure. You must, when you, you say, I am well able, you must be sure the God you believe in. Ekero ogoteba ng'a ninde nokonyara, obe na- ne- ne- obe bene ase amang'ana Like, ayio. like Caleb believed, the God who had commanded them was well able, and with him they can make it. Buna Caleb bwegenete ng'a Nyasae oria obatomete aria nare nokobua, naende nabaikie aroro. He knows, he knew Namanyete that with the positive heart, ng'a all things nebirengererio will bire work. tofauti ng'a ebinto bionsi That mbikorekane. if God is for us, Ng'a okonye Nyasae kare ase who can engencho be yaito, against us? ng'a orabe mamincha Whether naitwe. the giants, Neba amamonto they are karo, not going to overcome us. mbagochi Because kotonyara. our great God is behind us. Ekiagera Nyasae Omonene He's, are mamika yaito. has gone ahead of us. He's protecting us from behind. Nigo tore motu naende nare maega yaito naende Do you atorendete. know this? Nomaete iga? Your negativity. Enchera yao okorengereria amamincha. Your negativity. Enchera yao ya amamincha. Will affect those around you. Nigo ekoreta obobe ase abaria Will bagoetana inde. affect negatively those who are around you. Nigo ekoreta obobe bogosaria abanto So, bare gatigati yao. take care. Rigereria mono. Be watchful. Kaba omonto okorigereria. Be warned. Kaba omonto kwa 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 Any ringorigwe. negative comment, don't make it in public. Ekere ring'ana rinde rionsi rire mamincha tobasa koribeka You abanto better barigwe. give it because your negativity Ekiagera amang'ana ao can amamincha affect those are in your surrounding. nabagosaria bari bare Those gatigati who are yao. in your environment. Bari bare amo naye. You can see the 10 men. Nigo okorigereria nabo kore How abanto aba they ikomi. spoiled the mood of the entire nation. Nabasaretie ebirengereri bi'ense engima. Negativity is very dangerous. Amang'ana amamincha nigo are amabe mono. Your lack of positivity. Enchera yao otari gotwara Whether amang'ana you are amaya. right in the house of God, Neba kora ase enyomba y'Omonene. don't be negative. Tiga koba omonto ore In mamincha. whatever is happening. Ase kende gionsi kegokorekana. Instead, stand provide a better solution. Ribaga erio reta ogwonchoreria. Praise the Lord. Amen. Why? Ase ki? I want you to know this. Nigo ntaete omanye Your iga. negativity can affect the people surrounding you. Ogwon- amang'ana amamincha nabagosaria You amang'ana can abanto start bare with gatigati one, yao. you tell another one, then you spread that bad news. Gwatebia oyomo, otebia oyonde amang'ana ayio atara. And then it ends up affecting everybody around. In Amang'ana your ayio surrounding. asarikere omonto oyore gatigati yao. They murmured loudly after this 10 men is saying, No, we Nigo are not baagete able. eriogi ekere bate- mo- Huko tulionekana kama ebisase. Aria nigo twarorokanete buna ebisase. We appeared like grasshoppers in our Tokarorokana own buna eyes. ebisase And koreng'ana na indeed, amaiso that aito. is how they saw us. Nekeene nabo batoroche igo. A lot of negativity. Amang'ana are mamincha. What happened? People were affected. Nki kiabete And abanto they bagatwara started obobe. murmuring Bagachaka kwemurungania. loudly. Ase eriogi. They were very much attentive to listen to the 10 who were giving negative. Nigo babegete ebirengererio biabo gotegerera baria babatebetie But amang'ana they abanto were baria not ikomi. listening to Caleb. Korende mbabegeti ebirengererio biabo komotegerera That's why Caleb. I'm saying Naki gekogera ngoteba, your negativity can affect those who are around you. amang'ana aya amamincha nigo agosaria baria bako- ba- ba- bagoetanaine. If you had spoken any negative thing about any intended project, Onye gwakwanire amang'ana are mamincha ko- koreng'ana na kende gionsi gegokorekana, anything, kende gionsi, hiyo ni sumu mbaya. eyio na esumu embe. Hiyo ni sumu kali ya kuua watu na kusambaratisha umoja. Eyio na esumu embe egosaria abanto na kobo- So the people kobaakana. murmured. Abanto bakemurungania, And they shouted. bagaaka eriogi. In fact, they were celebrating those who were giving wrong report, like what is happening. Nigo bare kogokera abanto baria barure amang'ana amabe buna ekorekana People rero. celebrate lies. Abanto nigo bakogokera People oborimo. dance and celebrate for lies. Abanto nigo bagotengera na When you kogokera tell oborimo. them the truth, Ekero kwachire kobatebia ekeene, you will never be important. Tokoba famous. oyo maana. You never become popular. Tokonyara komanyekana. That can affect people around you. Eki nigo egegosaria abanto Even bagocha right karaini. in the church. Nonya nime ase ekanisa. Negativity can affect the entire body of Christ. Amang'ana are mamincha nigo Negativity agosaria can omobere o affect Kristo. the family. Amang'ana amamincha nigo agosaria Negativity efamiri. can affect a group of people working together. Amang'ana are mamincha nigo agosaria abanto bara bagokwana bagokora emeremo ase oboamo. If you are negative even in that grouping of wamama, Onye chama, onye kore mamincha na abanto baria bagoko more gokora nabwo ekiombe. umepewa Kwae zamu kwae yako, kwairwe chibesa chiao engaki yao. unaanza kusema yule kweli ataanza atalipa mpaka amalize. Gwachaka goteba ng'a bono oria gose Oria nache arue alina chibesa akore. madeni nakore bori. Ule ni mtu wa madeni atamaliza kweli? Ori ori takonyara nkorutora bakabere orora mune yako. Tukitoa wa pili mtaona venye atafanya. Negativity. Amang'ana are And it mamincha. can affect the entire and spoil the grouping Nabo egosaria nonya na ekiombe ekegima. because of negativity. Ase eng'encho y'amang'ana are mamincha. Desire to go back. They were desiring to go back to Egypt. Igo ba- barenge ne- nokogania bairane aria Misiri. Negativity. Amang'ana Will are always mamincha. desire that you go, you remain there. Igo okogani amang'ana aria gakogania oirane I aria want otigare to aria begin esoro. something. Igo ntaete gochaka You share egento. the friends. Ogwasanga naba nabasani. Nataka nifungue duka. Igo ntaete koigora eduka. Koigora nde duka gose ngore pikipiki. Naenda kununua pikipiki. Alafu kando wanasema ah, huyu Mama agotenga hawezi oyo. hawezi kumanage, ataweza Oyo kumanage. nanyare korenda epikipiki bori. Eh? You are pulling this person with a dream backwards. Nigo okomo okomo You are pulling those people back. Those who are Ogerete kong'usa having abanto baria bagocha forward mind, kwanya who kobang'usa desire gochi to maega. move forward. Baria baganeti You are kokusuka just gochi motu gokobairani maega. pulling them back. Kwana kobang'usa gochi You maega. better die in Egypt. Tigo tiga tokwara Egypt. Amen. Another number 4. Inye. For you to expand your Aye kogareyo omenyo bwao. territory. You need to silence Igo bad obwanete news gokiria. bringers. You Obwanete silence them by force. Ogokiria abanto Bad bari news amang'ana amabe bringers. ase chinguru. For your territory to expand. Erinde You need kogareyo omenyo to bwao. silence them by force. Obwenete kobakiria ne You chinguru. need to gather courage and silence bad reporters. Obwenete kotwara Bad oboremu report bwabene bringers. obakirie. There are always many. Nigo bare Bad abange. news bringers are always majority. Abanto bekoreta amang'ana But amabe nigo we bare need abange. as a church to gather courage Lakini ekanisa nigo tobwenerete tobere and chinguru. silence them. Tonyare kobakiria. Bible says Caleb silenced the people before Moses. Ebibilia egoteba ng'a Caleb agakiria abanto baria bosio bwa Musa. It says in verse 31, then men who had gone up with him said, we are not able to go up against them. Ebibilia egoteba ng'a abanto baria bachiete amo na barabwo bagateba ng'a ntokonyara kwenda amo nainwe ase So aria. they brought to the people of Israel a bad report. Bakareta amang'ana ase abaisraeli amang'ana amabe. How many bad reports have you brought about somebody? Amang'ana narenge amabe kwaretire igoro y'omonto. Eh? Narenga. How many bad reports have you Amang'ana spread amabe about narenge somebody? gwakwanire igoro y'omonto. And that somebody is still suffering because you talked negative about this man. Omonto oyo niga agendete gochandeka ase eng'encho gwakwanete amang'ana But are Caleb amabe. silenced those bad report bringers Lakini Caleb agakiria abanto baria bare gokwana amang'ana amabe. before Moses. Bosio bwa Musa. And he is very much positive. Niga arenge omonto ore na amang'ana And he amaya. says, no, we are well able. Iga atebete ng'a intwe ntore na okobua. Let's try. Tiga toteme. Let's try to do it. Tiga toteme gokora. Praise the Lord. Yesu abakwe. You can have an idea. Nabo ogotwara egen- ekerengererio. Because of fear, you are not able to speak it out. Ase eng'encho y'obwoba gwasinywa Because gokwana. somebody rebuked you, Ase eng'encho omonto you have agotogonyerete, not the courage to speak it. tobwati bo- bo- oboremu bw'ogokwana. You need to rebuke and silence the bad news Nobwenerete reporters. gokiria abanto abwo bagokwana amang'ana You amabe. need to silence them if you are to advance and go and occupy Canaan. Obakirie onde onyare koikera You need osoe to Canaan. silence them Obakirie in order to go ahead and occupy Canaan. ende onyare kogenderera motwe naende oike aria Kanani. Caleb stands up and says, No, Kalebu otenena oteba, we are Yaya, not what you are saying. intwe ntori keria ogoteba. We are not what you are saying. Intwe ntori keria ogoteba. We are a different crop. Intwe tore abanto abao. Number 5, avoid belittling yourself. Avoid underrating yourself. Otige amang'ana y'ogwechaya. Na gwesiereria. Otige amang'ana y'ogwesiereria. If you are to move to where God is taking you, Onye koganetie you Nyasae akoire ase stop otagete koirwa, atete gokoira. belittling yourself. Stop underrating yourself. Stop humiliating yourself. Tiga gwechaya na gwesiereria. That's what Caleb is saying. Eki naki Caleb Caleb does agoteba. not want to believe, to behave like others. Caleb tatageti koba kwebeka buna abanto bande. You are also strong. Nigo nonya And can nomonyanguru ore. walk upright. Naende okonyara gotara buya. God has made you strong. Nyasaye ogokorire You obe can chinguru. walk upright. Nabo okonyara gotara You can noboremu. sing and dance and jump. Nabo ogotera na gotenga na gotuma. That is what God has made you. Eki naki Nyasaye Then you akorosirie. say, I'm not able. Kwamanya goteba ng'a inche tindi konyara. I'm not able. Inche tinkonyara. You need to avoid, to refuse. Igo obwenerete kwanga. Even those who are saying you are not able. Ase nonya mbari bagoteba ng'a tori konyara. In order to cause your territories to expand. Erinde onyare gokora obomenyo bwao kogarea. Avoid underrating yourself. Tiga, tiga, tiga amang'ana Refuse y'ogwesiereria. humiliating your own self. Kana amang'ana y'ogwesiereria Refuse even y'omonyene. those who are underrating you. Kana nonya mbari bagogosiereria. Pray, praise the Lord. Amen. You know, we keep refusing and underrating ourselves. Nigo tokona kweanga na gwechaya intwe abanyene. Yeah? God has made you strong, has raised you to some level. Nyasaye okoimokirie gochia ekewango gete. And you can do it in a strong, mighty way, encouraging way. Naende nabo okonyara gokora ase enchera ere ye If, chinguru if I can neyoboremu. give myself for example, Nanda, konye nkonyara I cannot kweruna be nche able to jump and dance. tinkonyara But gotuma soon na I will start gotenga. jumping and dancing. Korende bwango yo ninche nchake gotuma Now na you are gotenga. strong, 4 feet, 4 legs. You are strong, you are good. Igo ore omonyanguru naende amagoro ao abere noteneine Tukisema buya. sasa chezea Bwana, chezea. Kere togoteba ng'a motengere omonene. You are limping like I'm limping now. Igo ogosogora buna ngosogora bono iga. God says, don't underrate yourself. Nyasaye otebire ng'a tonyara gwechaya bweka Tiga omonyene. gwesiereria. Tiga gwesiereria aye omonyene. Those men were underrating themselves, Abanto bari humiliating nigo bare themselves. gwechaya na gwesiereria abanyene. Let us talk like Caleb. Tiga tokwane buna Caleb. Always he could say, we are well able. Chingaki chionsi ngare goteba ng'a intwe ntore nokobua. Talk like Caleb with all Kwana the buna Caleb, authority. buna, buna, buna era arenge nogochika gwonsi. Konyara tore. Tunaweza. That is what he was saying. Tonyare, konyara tore. Iga are goteba ng'a tunaweza. Tutapanua mipaka. Ntogare obomenyo. Tunaweza. Nkonyara tore. Tunaweza. Ntore nokobua. Amen. Amen. Don't. Tobasa wesiereria. Tuwe usijidharau. Yeah, yeah. Hapana. Live like Caleb. Menya buna Caleb. Don't say, I cannot. Tiga goteba ng'a tinkonyara. We are like grasshoppers. Igo ni, igo intwe nigo tonge ebisase. If you believe in this God, we sing anaweza, anaweza, Yesu anaweza. Onye komwegenete Nyasaye togoterera ng'a nkonyarare, nkonyarare, Yesu nkonyarare. Anainua. Iga akoimokereria. Anabariki. Niga agosesenia. Anaweza. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu. Abariki. Abariki Yesu. Abariki. Abariki Yesu. Abariki. who are thinking of where they have come from. Abanto baria bakorengereria ase barure They, korwa. the ten were thinking of where they came from, Egypt. Ikomi nigo, baria ikomi nigo barengeretie ase barure aria And Misiri. nature, even today, people, if you believe in this Christ, unaweza pia. You can make it in Jesus' name. Kero oreng'ene Kristo oyo rero, nabo okonyara. Forget your past, which was worse. Eba igoro yao yarenge. Don't resurrect your past. Tiga kobokia igoro yao. Hapana, your bad past. Ile masiku zilipita. Tiga kobokia amang'ana aria amagega You arenge are amabe. resurrecting and saying, oh, we suffered. Tiga kobokia amang'ana gwate ng'a, e, ng'aki nigo twachandegete. I will never Tinkonyara drive kogendia egari. because my parents never did it. Ekiagera abaibori bane No, mbagenda say chigari. I can, I will. Yaya teba nkonyara nde. Yes, be positive. Iga, iga, kaba omonto ore tofauti. Be positive. Kaba omonto bwe tofauti. Yeah? Never had. We never had a piece of land. You grew up in a squatter. Ntwabwate boremo bonde. Kwamenyete You grew up asa. a squatter. You say, yes, Lord, I can. Gwateba ng'a eyo Omonene I nkonyara will nde. own my own plot. Nintware na inche oboremo bwane In omogondo one. Jesus' name. Ase erieta ria Yeso. Be positive. Kaba omonto ore Don't tofauti. dwell in the past. Tiga komenya ase amang'ana igoro, amagega. Praise the Lord. Amen. My parents Abaibori bane only lived in one meal a day. Nigo bamenyerete endagera eye. Say no, I will have 3 meals a day. Eba ng'a yaya nenche ninkoragera In Jesus' ande gatato rituko. name. Ase erieta ria Yeso. I could be better than those. Nkobande buya mono gwetania In barobwo. Jesus' name. Ase erieta ria Yeso. Bury your past. Tindeka igoro Katika yao. kaburi la sahau. Ase amang'ana aria atari gochikwa na koinyorwa. So that God will make you, will take you somewhere. Ende Nyasaye anyare gokoira ase. God will take you somewhere. Nyasaye akoira ase. Amen. Amen. God is taking you somewhere better. Nyasaye ngokoira ase aragiya mono. Another one, know you who you are. Ekende ng'a manyaye ning'o. Number 6, know who you are. Sano nema manyaye ning'o. You need to know who you are. Nobwenete omanyaye ning'o. Caleb knew who he was. Caleb akamanya ere ning'o orenge. He also had good understanding of the God he serves. Nande akaba nokomanya You okoronga need igoro ya to Nyasaye know who okorera. you are. Nobwenete komanya ning'o oraye. Praise the Lord. Monene Yesu aba. Karibu olie ng'a nimanyete inche ninche ng'o. Jiulize, unajua wewe ni nani? Before the eyes of God. Ase obosi bwa Nyasaye. If you need to get to where God is taking you, Onye koganetio ikari si Nyasaye ataete gokoira. you need to know who you are. No In the ubwenete eyes of God. omanye ng'aye ning'o ase Caleb obosi bwa knew Nyasaye. who he was. Caleb akamanya ere ning'o. You know ignorance. Omaete okosiereria. Ignorance. Kutochua. Okotamanya. Or knowing something which is not complete. Gose okomanya egento getarikeranetie. Without knowing who you are. Ekero otamanyetie aye ning'o. Caleb knew exactly who he was before Caleb God. akamanya ere ning'o orenge ase obosi bwa But the Nyasaye. 10 never knew who they were. Korende bari ikomi mbamanyete barabwo They mbarabwo. only had half knowledge about Nigo themselves. barenge nokomanya enusu igoro yabo But barabwo Caleb abanyene. knew Korende Caleb that nigo we amanyete. are well able, we can make it. Ng'a ntwe nigo tore nokobua gwokonyara. He knew he cannot make it alone. He said, we can make it. Iga amaete ng'a takonyara bweka, korende agateba ng'a ntonyare. He said, we can make it. Agateba nkonyara We can tore. make it. Nkonyara He was not tore. going to make it alone. Na, tare gochikonyara He bweka. knew he will make it with the entire team. Akamanya ng'a nigo agochikonyara amo n'abanto bonsi. You need to know who you are before the Nobwenete eyes of God. komanya aye ning'o ore ase obosi bwa Nyasaye. Develop some strategic relationships. Develop some relations with others. Twara obwamate n'abanto, Obuya. obuya n'abanto bande. Strategic relationship with Obwamate others. obuya n'abanto bande. You will make it. Nigo oranyare kobua. Make friends to push you somewhere. Rosia abasani bao gosiki gochia asande. Make friends. Rosia abasani. That's why Caleb is saying, we can make it. Naki Caleb agoteba, nigo We tokonyara. are well able. Nigo tore nokobua. As a body of Christ, Buna omobere o we Kristo, are well able. nigo tore nokobua. We can operate as a team and make it. Nigo tokonyara gokora emeremo buna etimu naende tonyare gokobua. Make relationships. Twara rosia obosani. You know one man who was in the pool of Bethsaida. Bono ononyorete omosacha oyomo orenge ase He wasted time. He wasted 30 years. 38 years there. Agasaria emiaka sarasini na sita. So when Jesus comes and asks, Do you want to be made whole? Bono ekero Yeso agocha akomotebia ng'a notagete obe kwo obe omogima. I want you to listen Ntete carefully otegerere buya. and know the value of strategic relationship. Ende Kuwa na onyare komanya ogotwara twara obosani. oboamate obuya na abanto. Gotwara oboamate obuya na abanto. Meki abasani. Tengeneza marafiki. Abe abana, abe omonto omogaka, Akuwe bonsi nonsi aye mtoto, akuwe obosani. mzee, akuwe mtu. Punguza maadui, Keiya increase ababisa, friends. twara abasani abange. When Jesus asked him, Do you Ekero want Yeso to be holy? ekero Yeso amoboetie ng'a notagete koba omogima, He says, agateba, I have no man. agateba ng'a timbwati onde. Timbwati monto. Timbwati monto. Nere bweka orenge aria ase epool. Ni yeye peke yake alikuwa huko katika kile Nataka kisima. muniambie wapendwa, alikuwa peke yake kwa ile. Nere bweka orenge ase aria. So he had the ability just to make friends. Nabwate okobua gw'okorosia abasani. But he says, I have no man. Korende otebe ng'a tindi na monto. Meaning he had not made friends even for the 38 years. Iga emineti ng'a tare korosia basani ase emiaka eria. Strive to make friends. Tware okogania If you okorosia want abasani. to expand, Ekero strive to make as many ekero friends as oganeti you can. korosia kobagareigwa, tema korosia abasani And then abange. strive to reduce enemies as much as possible. Naende tema kwanga ababisa Because bwango. the Bible says, he who knows the Lord, who loves the Lord, he turns even his enemies to become friends. Ebibilia egoteba ng'a oria omwanchete Nyasae nigo agwonchora nonya nababisa baye babe abasani baye. Kora omokia okeyie ababisa. Fanya bidii ku, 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 Onye kufanya gotagete maadui wakuwe kogarea. wadogo ili uweze kukupanuka. Kora omokia orosie abasani. Fanya bidii kutengeneza marafiki. Omosacha agateba inche timbwati monto. Huyu mwanaume akasema mimi I sina have mtu. no man. If you read John 5 verse 7. Nje timbwati monto Yohana I have isano. no friend, in other words. Agoteba ng'a tindi na mosani ase enchera He ende. did not say, I have no strength to jump. Tatebeti ng'a tindi na nguru chi'ogotuma. You can have the strength, you can do it alone. Nobwate chinguru nabo But konyara you gokora need ebibe. friends to make you Korende increase noganetie more. abasani banyare You need gokogera a mono. man to make you expand. Baganirie mwanya omonto You need a akobetie friend to share an idea and make noganetie you expand. omosani oyokosanga nere ebirengereri biao ende onyare gokina. This man wasted 38 years without even making a friend. Omonto oyo agasaria emiaka eyio Rero atakorosia gokorwa basani. tema korigia omonto omorosie omosani. Leo ukitoka hapa jaribu kutafuta mtu Oria ukamfanya otari rafiki. mosani oo. Ule ambaye sio rafiki wa Bwana yako. asifiwe sana. Mwanene Yesu Oria abako. otari mosani oo ninki are? Omobisa. Ule ambaye sio Morigie rafiki ni adui. morosie omosani. Mtafute umfanye So awe that rafiki. Yesu akikuuliza Ili wakati Mungu unataka anakuuliza kuwa mzima, ekero okobori ng'a notaete koba unajibu omogima. direct because Yesu is another man. Ekiagere okoiraneria bwango ase eng'encho Yeso nere nomonto oyio onde orenge. Yesu Jesus was a very powerful man. Yeso nigo arenge omonto omonyanguru. But he needed men to support his ministry. Korende naganetie abanto banyare komos- kosanga How nere ase much ministry. you need somebody. Ng'aki naye ere mbuya How mono much oga- you need naye friends. naye noganetie abasani. To support you and your dream to expand. Bagokonye ase ebirengereri biao ne chindoto chiao That chikina. person you think is useless might be the one Omonto carrying oyio your breakthrough. okorigereria ng'a nigo are bosa, nere obwene, nere oranyore oimogetie endoto yao. Strive to make friends. Chora korosia abasani. Strive to make a friend. Chora korosia omosani. By all means. Ase chinchera Because chionsi. the Lord has given us the spirit of power, love, and sound mind. Ekiagera Nyasaye otoire omoika bwe chinguru n'obwanchani, n'ebirengereri bire boronge. Self-discipline. Okwegambera. Omaete omonto otegambereti n'omokong'u. Unajua mtu ambaye hajajisimamia ni mtu mgumu sana. Na kufika level ya wegambera ayo monyene. Unapofika katika hiyo njia ya kujisimamia, Watu wengi wanaanguka mtihani wa kuji Abantu abange nigo bakogwa amatemu ayo ni wa okwegambera. self-control. Self-control. Okwegambera. Very important. You able to humble you and make friends. Nigo okwegambera nigo okogera gwekei kwarosia abasani. Enabling you to swallow your pride and make friends. Igo ekogera kwamera obwerori bwao kwarosia abasani. So the man says, I have no friend. Musacha otebire ng'a tindi na monto. I'm saying you need to know yourself. Natebire ng'a ntobwenete kwemenya ntwe abanyene. Where you are not able, you should know a friend can do it for you. Aria ase otari konyara, kwamanya ng'a omosani oyo nkonyara So are this man is gokorera. saying, I have no man. Bono omosacha otebire ng'a tindi na monto. He did not say, I have no skills. Tatebete ng'a tindi na komanya. I have no strength. I have no. Tatebeti Physical timbwati strength. nguru gose He is timbwati saying, I have no man. iga atebire ng'a tindi na monto. Nobwate omonto ogocha oragotenenera ake ekero gwateng'eire? Uko na mtu ambaye anasimama na wewe wakati ume, ume, Nobwate monto umeteleza? ogochi gwatena rero igaa naikire ekona oragotambokia? Uko na mtu ambaye unaambia leo nimefika mwisho, anakuvukisha. Strive to make friends. Tema korosia basani. So, unlike this other man in Mark 2 verse 3, Kobua omosacha oyo iga asore ase Mariko ibere, he was a cripple, nigo arenge omonto rigata, but he knew how to make friends. korende namaete koroisia abasani. The Bible says Bibilia yateba, a cripple man was brought to Christ omonto rigata Jesus. akaretwa ase Kristo with Yesu four friends. n'abasani. So four friends can take you places. Abasani bane nabo bagokoira ase. Friends can strengthen you. Can, Abasani nabo bagokomenta chinguru. friends can cover your weaknesses. Abasani nabo bakobisa obos- oborege bwao. Desire to be a good friend. Chora koba omosani A true omuya. friend. Omosani bw'ekeene. This cripple was able to receive his healing Omonto oyo rigata akanyora okogwenigwa kwaye. because of friends. Ase eng'encho y'abasani. Because he had a man. Ase eng'encho He arenge had n'omonto. men. Arenge n'abanto. Make friends. Rosia abasani. Praise the Lord. Amen. Don't operate alone. You cannot expand. Tiga gokora ebinto aye bieka togokina. Don't go your own way alone. Tiga Even gotara that's enchera why yaye Caleb buya. is saying we can make it. Naki Caleb agoteba ng'a nigo nkonyara tore. So this man also was brought by his friends Omonto oyo akaretwa n'abasani aba baye. because he had made strategic relationship. Ekiagera konyora osirie obosani. Obosani bogosoana strategic relations. Obosani bogosoana. Ekanisa hantu bwene to make that strategic relationships. Kanisa hapa tunastahili kutengeneza hiyo urafiki ambayo na Relationship strategically obosani bogosoana. sio kwa ku misuse others Tari ase okosa- okosaria but abande. ule urafiki unatusaidia as the body of Christ. Obosani bori bogotokonya buna omobere o Kristo. So this man because of his friends Omosacha ase eng'encho y'abasani he baye was able to be taken to Christ akanyara goikiwa ase obosi bwa and he was Kristo. able to be healed. Akanyara He kogweniwa. was able to jump and go to places. Akanyara gotuma na koenda ase chi- chi- ah, ensemo chi- ao ao. His territory was expanded. Oboba- Obomenyo bwaye He was able bokagareirwa. to go to places and testify. Akanyara kwenda ande onsi akonyara gochia. Create strategic relationships. Rosia obosani bokosoana. Sio kuchongoana na kupomoana Tari ogo- okwa- o- na kutoana rangi. okorusania erangi. Kwarurana. Tuje Tari hapa okwarora tupakane oyo rangi. omina erangi. Lakini tikatwacha twakane rangi twarosani buya. Wacha tukuje hapa tupa, tutengenezane vizuri. Those friends can be important. Abasani abo nigo bara Wacha ababaya. kupomoa mwingine rangi. Tigagotagora oyo omino na komwarora erangi. Bono iga toro igo ntobwate rende bwamate bwa Yesu. Hivyo tuko na uhusiano na Mungu. Invest in friendship. Rosia obosani. Invest in quality friendship. Amen. You cannot expand. You cannot do much without friends. Tokonyara gokora Without amang'ana men. mange otari na na banto. I've said you increase, you strive to increase friends. Rosia abasani. I will, I want to say again, you cannot, you can not do much without friends. Igo ntaete goteba nare ng'a tokonyara gokora kende kenge onye tori na banto. And if you have been reading the Bible, Onye kwabeire Keenly. gogosoma ama- amariko, all of God's blessings, amaseseni yonsi pi a Nyasaye, all blessings come from God amaseseni yonsi pi nigo akorwa ase Nyasaye. through men. To Goetera men, ase- it comes from God iga agocha korwa ase Nyasaye, to men gocha ase abanto, through men. goetera ase abanto. Naona huyu mtu mu, huyu ki, kilema ni wa, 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 wa marafiki waine walimpeleka huko. Omonto oria gatanigaire tu na aba- amasani baye bane. This only those four men who carried him all the way. Abanto bari bane nabo bamwimogeti boka. And when they met the obstacles on the way, they dealt with the obstacles. Ekere banyorete bitanga ase ens- enchera nigo babi- babibwete. Just the same way Jesus, the strongest, needed men to assist. E- e, na- na- nabo igo muna Kristo aganetie abanto barabe ne chinguru bamokonye. Hata kama ukiwa mwanaume mwenye nguvu, mwenye pesa, mwenye kila kitu, Noba omo- omosacha omonyanguru obwate chibesa na you kende na need binto bionsi. men Noganetie make abanto you go far. bagokora ogende motu mono. You are a strong woman. Nigo ore omosubati You omonyanguru need other men and women to support you. noganetie abasacha na abakungu bande bako- bakwe- You are bakomenta well chinguru. skilled, Nobwate ok- okomanya okuya knowledgeable, obwate oko- okebirenge very well talented. obwate ekeegwa ekiya, You need men. noganetie That's abanto. why that man said, I have no man, and he served at 38 years. Naki omosacha oyio atebete ng'a timbwati monto. In fact, tukianza hiyo, Ekero twachakire ayio, our projects can be done in a record. amang'ana aria totete Shortest gokora time nigo agokorekana bwango ase ebiro ebike. Number last, Eyomoerio, ask God mobori Nyasae for spiritual, ase amang'ana igoro igoro for y'omoika. spiritual empowerment. Mobori Nyasae ase eng'encho y'amang'ana Ask yo God. You need akemoika. expansion, you need an enlargement. Ask God for spiritual empowerment. Bori Nyasae akwe okoi okoimo oko okomenteka gose okobekwa chinguru gwa kemoika. Genuine power to prosper or to increase. Ask God. Chinguru chiokomenteka na koimokigwa mobori Nyasae. Ask God. No another source. Bori Nyasae tari Ask monto onde God for bwensi. spiritual empowerment. Bori Nyasae ase ebirenga bioko bia In kemoika. Deuteronomy 8, verse 18. Okoiranerera 8, isano na isato, ikomi na isano na isato, it says, iga egoteba, Remember, it's God Inyora Nyasae who gives you power ogokoa chinguru to make, koroisia, to create koroisia wealth. amari. Genuine power from God. Chinguru chia bene korwa ase It Nyasae. is God who can give you genuine ideas. Nyasae orakwe ebirenga bire Of, boronge. he can generate genuine ideas Niga niga akonyara gokwa ebinto ebi- ebirenga which bire can boronge. make you go far, Ebi biragera onyare kogenderera gochia motwe. which can attract opportunities to your Ebire side. bikonyara kong'usa amang'ana amaya gocha asore. Ask God for spiritual empowerment. Mobori Nyasae ase chinguru chiake kome He will chinguru give chiake you the moika. power to identify gaps. Niga arakwe chinguru chiokorora amabaga. And then you, when you give that idea, it provides a solution for all. Erinde ekere kwarwa ebirengererio ebi bianyara kwaba ebiya gochia ase abanto bande bonsi. People will smile. Those who are crying will smile. Na abanto baria bakorera mbanyare kogoka. Ask God for spiritual empowerment. Mobori Nyasae komentwa chinguru chiake moika. Call on Jehovah like Jabez. Mobori buna ya Yabesi aboretie. Enlarge my territory, Lord. Kareia obomenyo bwane Call Nyasae. upon Jehovah Mobo morangeri for Jehova spiritual empowerment. ase eng'encho yokomentwa chinguru kemoika. Yeye ndiye anaweza. Ere nere ore nokonyara. Yeye ndiye ana uwezo wote. Nere ore nokobua gwonsi. Praise the Lord. Onene Yesu abakwe. Erema nyara. Yeye ni mwenye nguvu, anaweza. Erema nyara kabisa. Yeye anaweza kabisa. Ukimuita, ukiita jina lake Jehova, Ekere kwarangeria rieta ria Yehova, he will show you. niga okuorokia. He will create in you Niga ara ara great ararosime ya. ideas. Amang'ana You amaya. will start generating ideas Niga gochaka korosia that will amang'ana. provide solutions to Amang'ana hard amaya yakoro situations. akoreta okwonchoreria ase ebinto. And praise the Lord. Amen. Can we all arise and worship the Lord? Tiga totenene twensi tomosasime Let's Nyasaye. rise up and worship. Totenene igoro You tomosasime. desire God to do something new. Omoganeti Nyasaye akore egento ekeyia. Before the year ends, you want to join what God has been doing in our church. Omwaka otarayana notaete koba na abande ase egento keria Nyasaye ataete gokora ase engento Purpose, one y'ekanisa of eye. the things, the ways we have learned. Chora egento eke ase ebinto ebi Today, ebi ask twasamire. Him, Lord. Mote mobori Nyasaye ng'a Nyasaye Ask Him for spiritual empowerment. nkonye ntware chinguru Let kemoika. Him give you the power, the Anyare courage anyare gokwa chinguru n'oboremu to go kogenderera and isolate yourself onyare gweatanana from simple things which cannot take you anywhere, korwa ase amang'ana are bosa iga atakoirande so that He can make you, He can expand your. Come next year, inde anyare gokwa kogareia rinde mwakondekera ogocha you operate in another level. onyare gotara gokora emeremo ase He's ebiwango here biene to hear you ask Him. noara akoigwe gokoboria He's here to give you new friends iga arakwa abasani who abagia can make you expand, abare baranyare kogera who can ogenderere share ideas, and you will go. oyo places. mogosanga ebirengereri naende Father, mwaenda we thank you. chinsemo buya mono Bless you Nyasaye because you unaweza. twagokwirwo ne mbuya Unaweza ase eng'encho Yesu. okonyara konyara ore Unaweza Nyasaye Yesu. konyara ore Yesu Unainua, koimokereria ore unabariki. ngosaseni ore Baba, tunaimba tukiomba kwa kwamba utuinue, Twaterire na uinue goteba watu ngotuimokererie. wako, uwapanue. Obaimokerie abantu bao na Baba, kubageria. tunaomba kama Joshua Twasabire muna Joshua. na ujasiri mwingi tukitangaza kwamba tunaweza, Noboremu obonge ng'a because ntokonora ng'a we ntukonyara tore. are your children, Kiagera ntuna we abana are bao. your chosen generation, Tune Lord. kiare How I pray kiao that giechorire. in each one of us create a new spirit, Ng'aki nasabire ng'a ase ekero oyomo oito a new obeke omoika conviction omoyia. that we are well able. Endo tonyare konyara. In Jesus' name. Ase erieta ria Yesu. Unaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu. Ainua Yesu, ainua, ainua Yesu, ainua, ainua Yesu, ainua, ainua Yesu. Abariki, Abariki Yesu, abariki, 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 abariki Yesu, abariki, abariki, abariki Yesu, abariki, abariki Yesu. Ainua Yesu, ainua, ainua Yesu, ainua, ainua Yesu, ainua, ainua Yesu. Anaweza, Anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu. We are in the presence of the Lord who is well able. Nigo tore bosibwa omonene oyo orokonyara And I believe we know He can make it for us. naende nene kwegena ng'a ntomaete ng'a He nabakonyara can ase do obogima it bwaito. for us. Nabagokora ase eng'encho yaito Where we have not been able ari totanya konyara and where we feel we have been down, ane ase twarorire ng'a He's kotwabeire inse here to lift you high. nigo ore igare iga iga inanyare He's gokoimokeria here to change your situation. igare iga nyare gwonchoreria enchera He's yao here to stand with you. igare iga iga nyare gotenera amo He's naye here to create more friends for you. igare iga iga He's here akoroseria to bless you. igare iga agosesenie Only we need to surrender to Him. And egento say, Lord, gioka nokweru gochia asare here I am. omotei ng'a nyasaye nonda As we are in that mood prayer, ekero tore ase ensemo Just lift up your hands. ogosaba imokia you, amaboko ao you igoro desire, Lord, to expand your territory, to take you to another level oganeti nyasaye akoimokia gochia ekewango as kende we approach this other new year. ekero togendete gosuka gochia You ase are omwaka telling him, omoyia Lord, I'm not going to operate where I've been. gwatebire ng'a tori gochi nyasaye tiri gochi kobera naende I'm sinarire not going to operate where I've been, Lord, because you have said you are in the business of expanding my territories. gwatebire ng'a nyasaye tingochi kogenderera koba asinde kiara omonene gwatebire ngochire In kogera iyo omonye terms bwane of giving, Lord, I'm going to take a step ase ensemo yokorwa omonene so ngochire that I can koireke tap my blessings. ende nyare konyara kobara In amaseseni terms of worship, Lord, I'm Ase desiring ensemo- a new level. ase ensemo yogosasima ngochire gosasima ase In ekewango terms of ekeya. encouragement, Lord, I need another level. ase ensemo ya- yoko- koewa omoyo ngochi kogaria In ekewango terms of kende serving in your house, Lord, I take me to another level ase ensemo yogokorera ningotaete gochi koba ase ekewango because kende you are well able. ase eng'encho aye nigo ore nokonyara Father, in Jesus' name, tata ase erieta ria you yesu are there. Thank you for those hands. mbuya mono ase eng'encho ya amaboko aywo Loving Master, aya great God. tiga nyasaye Father, we thank you. mbuya mono nyasaye These dear ones, abanchwa abaiga you know their no inadequacy, nomaete okoremerwa kwabo and you are able to patch it and make them stronger, greater. naende nobwa nobwate okobua okobarwasi banyare komenteka I know our church has several needs. nimaete ekanisa yetu nere okogania And you oko have said you bless your people through men. naende gwatebire ng'a ogosesenia abanto We bagwetera receive ase our abanto blessings through men. tiga to- tigo tokonya ogosesenia gwaito korwa ase How I pray abanto that you cause us not to pray our Lord. igo nasabire ng'a otokonye nyasaye tosabe Bless me with those hands that have been lifted. sesenia abanto amagoko aywo aimokiigwe igoro Let them experience a new thing. tiga banyare koibwa nokomanya noko- nokomanya okuya okoyia Lord, we seek your spiritual empowerment. nyasaye twarigirie okomenteka Without kwake your moika spirit, Lord, we cannot create the wealth you have said. totabwati omoika ntokonyara koroisia ebinto We need ebikwatebire your spiritual wisdom, Lord. igo toganetie obong'aini bwake moika That your spirit will make us to generate ideas that have never been experienced. ng'a nto- ase ogoetera ase omoika ntorosie ebinto biri bitana New gokorekana innovations, amang'ana amaiya new are invention, Lord, amang'ana amaiya to come out of your church. ayakoba korwa ase ekanisa yago We know, Lord, you are a great God. tomaete nyasaye nyasaye There are bwogokumia many ideas that have not been exploited ebirengerio ebinge mbire for your bitarakwanwa church to expand. erinde ekanisa yawe We ementeke demand it in Jesus' name. twachikire amang'ana ayio ase I eritare yesu prophesy upon each one of us, Lord. Nabanire ase kera oyomo oito Create, start creating new ideas in us. chaka kwagacha amang'ana amaiya ase tore Make us to omonene start conceiving new ideas tiga tochake gotwara amang'ana amaiya ase emioyo in yaito Jesus' name. ase erieta ya yesu Glory and honor is unto you. obonene nogosikana Thank you ase for ore expanding our church. mbuya mono ase eng'encho Thank you kwamkinire for ekanisa yaito expanding each one of us. mbuya mono ase eng'encho Thank you yogokinikera for oyomo expanding oito our families. mbuya mono ase eng'encho Thank you, Lord, yokogaretie for you are going chifamiri to chiaito expand our businesses. mbuya mono ase eng'encho Thank you ngochire for you are kogaretie going to chibusiness promote many in mbuya mono Jesus' ase name. eng'encho ngochire koimokeria All abanya bantu glory and honor obonene bwensi is nogosika unto you Nesi- nase ore in the mighty name of Jesus. ase erieta ria yesu kristo Everybody say amen and ekero clap. oyomo ateba amina Amen. Amen. amen Bwana asifiwe. Praise Jesus. Amen. Tunashukuru Mungu kwa hilo neno na tunataka kupeana the rest of the program. Tuko na program kidogo imebaki. Tutaenda kuzawadi, tutatoa zawadi za Krismasi. Vile tulisema tutaenda as fellowships. Tutaanza na Jordan Fellowship, ndio wataleta wa kwanza, mtaitwa Jordan Fellowship. Number 2 Zion. Number 2 Zion, number 3 Macedonia West. Number 4 Jerusalem West. Number 5 Mount Carmel. Number 6 Goshen. Number 7 Jerusalem East. Number 8 Macedonia East. Number 9 Bethel. Number 10 Bethlehem. And finally tutakuwa na individual gifts, wale ambao hatuko kwa fellowship ama hata kama uko kwa fellowship lakini uko na zawadi wewe binafsi unataka kuzawadi our pastors, tafadhali utaleta tukimalizana na namba 10 ambayo ni Bethlehem. Tushike namba zetu: Jordan, Zion, Macedonia West, Jerusalem West, Mount Carmel, Goshen, Jerusalem East, Macedonia East, Bethlehem, Bethel number 9, Bethlehem number 10, then finally individual gifts. Ikiwa hauna gift kwa mkono na unataka kutoa ama kutuma M-Pesa, tutatuma kwa namba ya our church treasurer. Nitasoma namba yake ya simu 0722 632515. 0722 632515. Jina Dorcas Nyamari. For now nitaenda kumkaribisha our bishop, atatupeleka kwa kipindi kimoja, alafu tutaenda kwa meza ya Bwana tumalize na zawadi za pastors. Karibu sana Bishop. Bwana asifiwe. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Julius kwa sababu ya kutuletea neno ambalo limegusa maisha yetu sana. Tunaomba kwamba Bwana atubariki ili tukaweze kuingia katika maeneo mapya, mipaka yetu ikaweze kupanuka. Tuwe watulifu tafadhali, maana ni vizuri kuwa watulifu, tusiwe tunatoka toka, ndio tuweze kubarikiwa na Bwana. So Mungu akubariki sana baba na akutendee mema. Kwa wakati huu naenda kuchukua muda mfupi mno, kama vile secretary amesema, kuna zawadi, kuna meza ya Bwana, na hayo yote inabidi tuweze kufanya, lakini kwa muda mfupi mno ili tuweze kuwa na nyakati za kwenda nyumbani. Kwa sasa nataka niweze kuna wale apostles ambao tunafanya kazi pamoja na wao, wanasimamia ma fellowships zetu, wanafanya kazi nzuri mwaka mzima, na tulionelea ni vizuri tukaweze kuwa zawadi. Tuwapongeze tu, tuwaambie kwamba asanteni kwa kazi mnafanya. Wakati mwingi kunanyesha, lakini wanaenda wanafanya kazi ya Bwana, wanawakilisha bishop. Ningekuwa mimi ndio ninakuwa katika kila fellowship, lakini nisipoenda huku wananiwakilisha, na wakati niko na nafasi ninatembea, ninaona vile wanaendelea, na hiyo inakuwa ni vizuri. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nasema mengine mtasoma kwa barua, lakini nasema asanteni sana kwa sababu nyinyi ndio mmefanya kanisa hii kufika mahali imefika kwa ile kazi mnafanya. Kwa hivyo hatuwezi kufanya mengi sana, lakini mkubaliane na kile tumeweza kufanya, na Mungu akawabariki na awatendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningependa, kuna zawadi niko nazo pale. Ng'orio kondetera kisawadi chiri gochang'a omotang'ani. Inde mbi gocha gochang'a. Amen. Tunapopata nafasi, waje tufanye kazi ya Mungu. Unajua tunapofanya kazi ya Mungu, hatufanyi kwa sababu bishop amekutuma. Unafanya kwa sababu Mungu amekuchagua ufanye hiyo kazi. So unapofanya kwa uaminifu, na Mungu atakubariki, atabariki familia yako, atabariki watoto wako, atabariki kazi ya mikono yako, atabariki chochote unachoguza. Na sisi kama kanisa tukipata nafasi tunaweza kukusawadi kiasi, na hiyo inakuwa ni baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuweze kuwa watulifu kwa muda mfupi, hatuchukui muda. Hatuchukui muda, ningependa tuwe watulifu tu. Sio watu wa kupoteza muda, lakini nataka tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo nataka moja kwa moja tuanze. Secretary, utaniitia majina. Apostle. Ukiitwa unakuja unapewa zawadi, unakaa pande ile. Hivi tunaweka line, alafu baadaye ndio tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Apostle Veronica Atambo. Veronica Atambo, apostle. Goshen. Ako wapi? Veronica. Apostle Elizabeth Okeri. Apostle Elizabeth, Elizabeth Okeri ameliza ako wapi? Ambiwa anakuja. Ah, Wanakuja. Itisha mwingine. Apostle Florence Momanyi. Apostle Florence Momanyi. Momanyi Apostle Florence. Injugoja baba. Kuja mbele madam. Amen. Apostle Pamela Thomas. Apostle Pamela Thomas, baba njoo. Hii ni paasa, utasoma maneno iko ndani, alafu pia kuna zawadi hiyo. Amen. Una, unasimama tu hapo. Niitie mwingine. Apostle Seva Moranga. Apostle Sefa Moranga. Apostle Sefa Moranga na tena ni mama director. Mungu akubariki sana kwa kazi umefanya. Apostle Stella Kingoina. Apostle Stella Kingoina wa Bethlehem. Apostle Monica Kichana. Apostle Monica Kijana hayuko, nafikiri alienda kwa ajili ya ugonjwa. Kuna mtoto wake anashughulikia. Stella anakuja. Amen. Kuja kuja mbele, wale ambao tumewaita kuja. Eh, Elizabeth wa amekuja. Amen. Elizabeth, Mungu akubariki sana kwa kazi umefanya ko- kule kwa- inaitwa Gozen, Gozen. Mungu akubariki sana. Asanteni. Apostle Lilian Omwanza. Lilian Omanza, Stella ndio hii. Ubarikiwe kabisa Apostle. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Apostle Judy Ben. Judy Ben, Judy Ben yako wapi? Nilimwona alikuwa hapa wa Bethlehem, ni kama ametoka kidogo. Apostle Isabella Nyakundi. Apostle Isabera Nyakundi ako wapi? Isabera, Isabera Nyakundi ako chini. Apostle Trusila Asuma. Trusira Asuma Apostle, Apostle Trusira Asuma ni kama haja ku, haja kuwa hapa leo. Hebu weka hiyo hapo eh. Amen. Niiti, ni, niiti. Apostle Japhet Ogamba. Apo, Apostle Japhet Ogamba uko wapi? Ogamba Japhet. Yeah. Apostle Jason Bosire. Jason Bosire, Jason Bosire wa Macedonia West. Njoo njoo Jason, nani Jason pamoja na Japhet. Ogamba, Mungu akubariki kwa kazi umefanya Macedonia East. Neema ya Bwana iwatoshe. Asanteni sana Apostle Jason Bosire. Apostle Makariga. Mungu akubariki sana. Apostle Mark Aliga tena MD. Mungu akubariki sana Apostle Mark Aliga Nyakundi. Mungu awe pamoja na wewe. Apostle Zakaria Onyango. Apostle Zakaria Onyango, Zakari Onyango ni kama yuko. Apostle Charles Ogero. Apostle Charles Ogero, Charles Ogero, Apostle Charles Ogero wa Macedonia West. Mungu akubariki sana kwa Apostle kazi mmefanya pale, neema ya Jackson Bwana watoshe. Abere. Jackson Abere, Jackson Abere, apostle wa wa Jerusalem East West West, Jerusalem West ni kama yuko weka yake, nipatie ya Isabera. Apostle Samuel Okari. Samuel Okali njoo nipatie ya Isabera. Isabera unapitia hapa kwa kwa kuhani mkuu. Amen. Apostle Isabera, asante kwa kazi mmefanya pale Bethel. Bwana akubariki kabisa. Nani mwingine? Pastor Apostle Samuel Okari. Apostle Samuel Okali ni kama yuko nilimuona. Apostle Joshua Nyagaka. Apostle Joshua Nyagaka, Joshua Nyagaka wa Jordan. Joshua Nyagaka wa Jordan tena ni mwimbaji wa wa wazee, tena yeye ni golikipa. Amen. Barikiwa kabisa. Tena mwingine, Apostle Tutor Martha Mkutu. alafu mama yetu, ah, tunasema mama yao. Huyu mama ndiye anafundisha apostles na amefanya kazi nzuri. Mungu akubariki sana mama, na kuongezea miaka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa kabisa na pita pande hii. Amen. Mwalimu ni kama double, double blessings. Amen. Tumemalizia hapa. So hawa ndio wale wamepatikana hapa kwa sasa, na wale wengine hawako, wakikuja watapewa yao. Mungu awabariki kwa kazi mmekuwa mkifanya. Hamkuwa mnafanyia mwanadamu, lakini mmekuwa mkimtumikia Mwenyezi Mungu. Na Mungu awabariki na hivyo vipawa, na awabariki kwa mambo mengine hatukuwapatia ama hatujawaambia, ili kazi ya Bwana iweze kuendelea. Tutakapoenda mwaka 2025 tuweke bidii mahali tulikuwa walegevu, ili kazi ya Bwana isonge mbele. Ebu leta ya Judy Ben. Utapeana mpaka ya Ben ama? Ama Ben atakuja kuchukua mwenyewe. Asanteni sana Judy, umefanya kazi pamoja na Stella pale Bethlehem. Bwana akubariki kabisa. Tuwaombee hawa. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu na umetupa mpangilio katika kazi yako. Na nakushukuru kwa sababu ya apostles wako mbele hapa, wanasimamia fellowships zetu, wamefanya kazi ya ziada. Naomba uwabariki, uwatendee mema, waonekanie, uwasimamishe katika familia zao, ukawatendee mema yale ambayo Bwana wakati mingi wanaacha kazi zao, wanaenda katika kufanya kazi. Hatuwalipi, lakini Jehova wako na moyo wa kufanya kazi yako. Naomba wabariki na uongezee. Tena wakati mwingine tunapoenda kuingia 2025, Bwana utupe nguvu zaidi na maarifa ya kufanya kazi yako. Jina la Bwana litukuzwe na libarikiwe milele yote, kwa kuwa yeye ni Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana. Na sasa katika basi ni katika ndawa kwania, mbakwani gase lietalia maneno maneno basi seni Moses ni wiki kima. Mbarikiwe kabisa kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana iwatoshe. Bwana akawabariki, Bwana awabariki, awabariki kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mnaweza kuenda kuketi. Amen. Amen. Wale tunasaidiana na wao katika kutoa mesa, tafadhali njoo. Ama tanga ning'alie Bible. Ng'alie Bible pastor. Tunataka kutumia dakika 10 peke yake kwa kupeana mesa ya Bwana. Alafu zile zawadi tumesema secretary amewatangazia tutatoa tukimalizia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wale tunasaidiana na wao tafadhali njooni. Wapi ile nguo yangu? Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya nafasi umetupatia kwenda kushiriki katika mwili wako pamoja na damu yako, kama vile ulivyoagiza wanafunzi wako kwamba fanyeni hivi kwa ajili ya kunikumbuka. Naomba Bwana ukatubariki katika ibada hii kwa muda mfupi, na tunapoenda kushiriki, mabadiliko makubwa yaweze kuwa katika maishani mwetu. Walio wagonjwa kupitia ibada hii wapate uponyaji wao, na wale ambao Bwana wameweza kuishiwa na nguvu wapate nguvu mpya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa wema wako, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen, amen. Nataka niweze kusoma neno, niweze kusoma neno kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ni wa 11 na nitasoma mstari wa 17 kuteremka kwenda chini. Unaweza geuza hiyo justo hiyo monitor moja iangalie hapa. Inasema hivi katika lugha ya Kiswahili: basi katika maagizo yafuatayo siwezi kuwasifu, kwa sababu mkutanapo si kwa ajili ya faida, bali kwa hasara. Kwanza, mnapokutana kama kanisa, nasikia kwamba kuna mgawanyiko miongoni mwenu, nami kwa kiasi fulani na sadiki kuwa ndivyo ilivyo. Bila shaka lazima pawe na tofauti miongoni mwenu, ili kuonyesha ni nani anayekubaliwa na Mungu. Mkutanapo pamoja, si chakula cha Bwana mnachokula, kwa kuwa mnapokula, kila mmoja wenu anakula bila kuangoja wengine. Mmoja hukaa njaa na mwingine analewa. Je, hamna nyumbani kwenu ambako munaweza kula na kunywa? Au munalidharau kanisa la Mungu na kuwadharalisha wale wasio na kitu? Niwaambie nini? Je, niwasifu juu ya jambo hili? La hasha! Kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule alipozalitiwa alitua mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivyo hivyo baada ya kula akakitua kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbuzo wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Kwa hivyo mtu yeyote alaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa na hatia ya dhambi juu ya mwili na damu ya Bwana. Inampasa mtu ajichunguze mwenyewe kabla ya kula mkate na kukinywa kikombe. Kwa maana mtu yeyote alaye na kunywea pasipo kutambua mwili wa Bwana hula na kunywa hukumu juu yake mwenyewe. Hii ndiyo sababu wengi miongoni mwenu ni wagonjwa na dhaifu, na wengine wenu hata wamekufa. Lakini kama tungejichunguza wenyewe tusingehukumiwa. Tunapohukumiwa na Bwana tunadibishwa ili tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu. Amen. Nikimalizia hiyo inasema, kwa hivyo ndugu zangu, mkutanapo pamoja ili kula, mngojane. Kama mtu akiwa na njaa ale nyumbani kwake, ili mkutanapo pamoja msije mkahukumiwa. Nami nitakapokuja nitawapa maelezo zaidi. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ambayo ni yanazungumzwa pamoja na mtumishi wa Mungu Paul akipeana mwelekeo katika kanisa la Korintho vile inastahili meza ya Bwana kufanyika. Kidogo akaweza kuwaonya vile alipata taarifa kwamba wanashiriki katika njia isiyofaa. Kwa hivyo na sisi tukiwa hapa tunapoenda kushiriki katika meza ya Bwana siku ya leo, amesema kwamba tujichunguze wenyewe, tuone makosa yetu, tujiangalilie wenyewe, na utakapojiangalia wenyewe tuombe msamaha. Tuko na nafasi ya kushiriki katika meza ya Bwana na jina la Bwana litabarikiwa. Lakini amesema tunaposhiriki tukiwa hatuheshimu meza ya Bwana, Mungu anaachilia maovu juu ya maisha yetu katika kule kushiriki kwa njia isiyofaa. Anasema wengine wenu ndio sababu mko wagonjwa, na wengine mmekuwa dhaifu, na wengine wasio wajaje wamekufa. Kwa hivyo Mungu atusaidie tunaposhiriki katika meza hii, iwe ni kwa ajili ya baraka, sio kwa ajili ya kupata laana. Na Bwana atubariki. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Bwana, sisi tunakosa kila siku. Nimekuja kama kuhani wa kanisa hili nikiomba msamaha popote pale tumekwazana, popote pale Bwana wa majeshi tumeweza kufanya vibaya, popote pale hatujakamilika, ukaweze kutusaidia na kutusamehe. Tunaposhiriki katika ibada hii Bwana, tukakubariki. Neema yako iwe juu yetu Jehova Mungu. Tunaposhiriki tushiriki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja, inua kila mmoja katika ibada hii, na sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa sababu ya wale ambao tunasaidiana pamoja na wao, wafunike na damu ya mwana kondoo. Tuandae zote kama kanisa tunaposhiriki, neema yako iweze kuwa juu yetu, na wale hawajafikia kushiriki, Bwana uwasaidie pia wanapoendelea kujiandaa kupitia vile vitengo vinahitajika, ili wakapata nafasi ya kushiriki meza ya Bwana, mwili wa Kristo pamoja na damu yake. Maana bila ushirika katika ibada kama hii, Bwana, hatuna uzima. Kwa hivyo ubariki kila mmoja, unibariki nami pia, katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Biblia inasema kwamba katika usiku ule Bwana Yesu akainua, akachukua mkate, akauvunjavunja na kisha akabariki, akawaambia kwamba chukueni mle, maana huu ni mwili wangu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya upendo wako mwingi. Ulionerea ukamtuma Kristo akaja duniani akazaliwa kama mwanadamu, na mwishoe akawa ni mkombozi wetu kwa ajili ya kuchukua makosa yetu pale msalabani wa Calvary, na akamwaga damu yake pamoja na mwili wake ukapondapondwa ili tukaweze kuwa na uzima. Katika mikononi mwangu niko na mwili wako. Tunapoenda kushiriki katika kila moja kutumia, Bwana ukaweze kuachilia baraka na nguvu zisizo za kawaida, ili kwamba tunaposhiriki, Bwana, neema yako ikatutoshe. Katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Biblia inasema vivyo hivyo Bwana Yesu akachukua tena kikombe akawaambia kwamba kunyweni, maana hii ni damu yangu imemwagika, damu ya agano jipya imemwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Baba, nakushukuru kwa sababu ya damu yako uliyomwaga msalabani. Haikuwa rahisi, mizumari pamoja na kofia ya mwiba uliweza, na hata mkuki ukapigwa, damu yako ikatoka ili uweze kutukomboa kutoka kwa dhambi zetu. Naomba kwamba tunaposhiriki katika damu yako, waja ilete ukombozi, ilete maagano mapya katika maishani mwetu, ipomoe maagano ya kisetani na magonjwa ambayo yameweza kusambulia maisha yetu. Damu yako inene mema, ubariki kila mmoja ambaye anaenda kushiriki katika kikombe hiki ambaye ni damu yako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Damu ya Nilitangaza kwamba tunakuwa watulivu mpaka tumalize, lakini nimeona watu wakitoka toka. Hiyo inamaanisha kwamba hakuna kutii sauti ya viongozi. Ni vizuri kutulia, maana niliwaambia ni dakika chache mno ndio tuweze kuenda, lakini nimeona vijana wetu wakipewa hivi wanajiondoa. Ikuangi vizuri. Kuna yule ambaye ulikuwa unataka kushiriki lakini haukupata, ama wahudumu wetu hawakukufikia. Uinue mkono wako juu. Amen. Ni kama nyote mmeweza kupokea. Tunashukuru Mungu. Nataka tuweze kuomba alafu tumalize ibada yetu. Meza ya Bwana iko na nguvu kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yako. Kuna magonjwa mengine yanaponywa ghafla kwa sababu umeshiriki katika meza ya Bwana. Kuna milango itafunguka isiyo ambayo ilikuwa imefungika miaka mingi unaposhiriki pamoja katika meza ya Bwana. So isiwe njia yako ya kukataa mara kwa mara meza ya Bwana. Ni vizuri kama kuna kitu, huwa ninasema na tena ninarudia kwamba kama kuna kitu kinakusuhia ama haujui kama unastahili kushiriki meza ya Bwana ama hapana, labda kama uko na kikwazo fulani, ni vizuri ukutane pamoja na viongozi, watumishi wa Mungu, tukusauli ndio uweze kuingia na uendelee kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru sana kwa wema wako na nguvu zako za ajabu juu ya maisha yetu. Ulitupenda upendo wa ajabu mpaka ukamtoa mwanawe wa pekee, akaja duniani akaishi kama sisi, na baadaye akaweza kuwekwa msalabani ili ukombozi uweze kupatikana. Nakushukuru kwa sababu ya damu yako pamoja na mwili wako uliopondapondwa, ukakubaliana kwamba upondapondwe ili tukaweze kuwa na nguvu, tuwe wazima, tuweze kuwa na tumaini katika maisha yajayo. Damu yako iliyomwagika imetuosha makosa yetu yote, imetupatanisha pamoja na mbingu, mahali ambapo kulikuwa na kutokuwa sawa pamoja na Baba. Tunaposhiriki katika meza yako Bwana, tunapata msamaha wa dhambi, na katika njia hiyo tunakuwa na neema ya kukukaribia na wewe kufanya kazi pamoja nasi katika maishani mwetu. Ubariki kila mmoja ambaye amehusika katika ibada hii, na wale wengine Bwana hawakuweza kushiriki, tunawaombea wasaidie. Kama kuna vikwazo vinawazuia, kama kuna wengine hawajabatishwa, wakaweze kupatishwa, waingie katika ibada hii ambaye ni maalumu katika kanisa. Jina la Baba litukuzwe milele yote, maana ni mwema. Mabadiliko yawepo, maana tumekula mwili wako pamoja na damu yako tumekunywa. Tuwe na nguvu mpya tunapomaliza mwaka na tunapoingia katika mwaka wa 2025, tuingie kwa nguvu zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uinuliwe na utukuzwe milele yote, maana ni mfalme. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Bwana wabariki sana na Bwana awatendee mema. Tumemalizia hapa meza ya Bwana. Labda naweza kupeana kipaza sauti. Nawaombea mema, muwe na Krismasi njema. Jumatano tutakuwa hapa kwa ibada. Tutakuwa hapa kwa ibada. Kuna zile zawadi secretary ulisema, sijui kama utakuja waitishe ama. Yeah. Oh, tayari niko ni hapa. Asante sana Bishop. Tusitoke. Najua apostles wamejipanga, our fellowships wamejipanga. Itakuwa dakika kidogo, kidogo sana. Kwa hivyo Jordan ndio wako number 1. Ikiwa zawadi mlikuwa mmeweka hapa mbele, mnaweza kuja, msitoe tu kwa mpangilio. Tujue hii imetoka Jordan, hii imetoka Mastonia East, pastors, ndio uende kuwa na Christmas mzuri.